Halleluja, daut wie wada kjennen hia sennen, om Gott kjanen lieren. Dit es de Dach, dän de Har jemoakt haft, un wie woaren ons freien un froo sennen doabennen. Jieda eena welkom, om Gott noda kjanen lieren, om am aunbäden un horchen un kjikjen, waut wie vondoag mea am woaren kjanen lieren. Soo, wie woaren am met een Lowen un Danken aunfangen. haft de Har jedonen, sinj daut to daut Diestre, trol es jekomen, sinj daut to de Velkja, kjikj, waut haft de Har jedonen, sinj daut to de Dajchta, sinj daut to de Sied, aule Jenerationen. Kjikj, waut haft de Har jedonen, sinj daut to de Diestre, trol es jekomen, sinj daut to de Velkja. Kjikj, waut haft de Har jedonen. Kjikj, waut haft de Har jedonen. Hia bie ekj mie fa die, Har, ekj sto met Toovetruen. Ekj woa diene Scheenheit seenen en daut Launt, wua ekj mie finj, wua emma ekj kaun gonen, en Doot von wua ekj kom. Ekj woa diene Scheenheit seenen en daut Launt, wua ekj mie finj. Hia bie ekj mie fa die, Har, ekj sto met Toovetruen. Ekj woa diene Scheenheit seenen en daut Launt, wua ekj mie finj, wua emma ekj kaun gonen, en Doot von wua ekj kom. Ekj woa diene Scheenheit seenen en daut Launt, wua ekj mie finj. Halleluja, halleluja. Dankscheen, Jesus, daut wie woaren de Scheenheit seenen. Mil generaciones se postran a adorarle, le cantan al Cordero que venció. Jesus, wie danken die, daut wie kjennen sajen, du best heilich fa emma. Amen. Santo por siempre. Amen. Jesus, wie danken die doafäa. Wie danken die doafäa, daut du hast die aun ons hoolen jeheiligt un jesanctified, soo daut wie kjennen jesanctified woaren. Yes. Wie danken die doafäa, Jesus. Wie danken die fa daut Opfa, fa daut Opfa, waut ons haft jerajchtfoadicht. Yes. Daut Opfa, waut sikj hanjeef fa ons. Daut Opfa, waut aun onse Sied es nenjekomen, haft daut Läwen hanjelajcht un daut trigjjenomen. Amen. Jesus, wie danken die doafäa. Jesus, wie danken die, daut de Dinja vondoag noch emma soo sent, aus jeschräwen steit. Yes. Wie danken die, daut noch emma soo es, aus waut Johanes en Openboarunk sach. Jesus, wie danken die doafäa. Nu, dise Dinja sach ekj, un kjikj, eene Däa wort opjemoakt em Himmel. Un de ieeschte Stemm, dee ekj hieed, wia soo aus eene Trompeet, dee met mie räd un säd: "Komm hia nopp, un ekj woa die wiesen, waut nu dise Dinja passieren mott." Un fuaz wia ekj em Jeist, un kjikj, een Troon stunt em Himmel, un opp dän Troon saut eena. Un dee doa saut, wia auntoseenen soo aus een Jaspis un een Sardasteen. Un doa wia een Räajenboagen runtom dän Troon. Von aunseenen soo aus een Schmaragd. Un runtom dän Troon wieren 24 Troons. Un ekj sach 24 Eltestasch opp de Troons sitten un aunjetrocken met witte Kjleeda. Un see hauden goldne Kroonen opp äare Kjap. Un ut däm Troon jinjen Blitzen, Donna un Stemm. Un säwen Fialaumpen brenden ver dän Troon, woone de säwen Jeista Gottes sent. Un ver däm Troon wia een glausnet Mäa, een Kristall jlikj. Un enne Medd von dän Troon un runtom dän Troon wieren vea Tieren, voll Uagen, väaren un hinjen. Un daut ieeschte Tia wia soo aus een Leew, un daut tweede soo aus een Kaulf, un daut dredde Tia haud een Jesecht soo aus een Mensch, un daut vieede Tia wia een fliejenda Odla jlikj. Un dee vea Tieren hauden een jiedra von dee sas Flichten, runtom un von bennen voll Uagen. Un dee hauden kjeene Ru, Dach un Nacht, un säden: "Heilich, heilich, heilich, Herr Gott, de Aulmajchtja, dee doa wia, un dee doa es, un dee doa kjemt." Un wan emma de Tieren Harlichkjeit un Ea un Dank jeewen to däm, dee doa opp dän Troon sett, dee doa läft von Eewichkjeit to Eewichkjeit, faulen de 24 Eltestasch dol ver däm, dee doa opp dän Troon sett, un bäden dän aun, dee doa fa emma un emma läft, un schmieten äare Kroon ver dän Troon un sajen: "Du best wieedich, o Herr, de Harlichkjeit un Ea un Krauft to nämen, wiels du hast aules erschaufen un wäajen dienen Wellen sent dee un worden erschaufen." Oh, what a wonderful word. Jesus, wie danken die, dit es noch emma soo steit. Soo aus Johanes daut sach, waut em Himmel ver dän Troon passieet, daut passieet noch emma. Weet jie, wanea ekj jleew, daut passieet? Krakjt dan, wan de Kjoakj aunbät. Krakjt dan passieet dit, waut ekj jrods jeläst hab. Un wan ons daut foaken nich dietlich es, wuarom faulen Menschen opp de Kjneeen, ooda de Häwen hinjen, oba daut Läajen opp äa Jesecht? Hia es jeschräwen: Ver dän Troon faulen de Eltestasch dol, bat opp daut Jesecht, un bäden am aun un säden: "Heilich, heilich, heilich best du." Un daut es de Uasoak, wäajen waut Menschen hanfaulen. Em Himmel kjennen see nich stonen bliewen. Un ons Fleesch, waut een gaunz jäajen Gott es, waut dän Jeist Gottes en sikj läwen haft. Un wan Gott kaun rut un nopp opp onsen Kjarpa komen un ons äwanämen, dan bliew wie nich stonen. Dan felt de Mensch. Fient kaun daut nich. Gott läft en mie. Soo, wan wie hanfaulen un worship, bäden am aun, let it be done. Wan wie daut kloa haben, wie faulen opp ons Jesecht un wie sajen: "Heilich, heilich, heilich es de Herr Gott, dee doa wia un dee doa es un dee doa kjemt, dee doa doot wia un waut doa läft fa aule Eewichkjeit." Jesus, wie sajen bloos noch eemol Dankscheen, du wieescht doot un du läfst fa aule Eewichkjeit. Wie haben dän Kjennich em Himmel, waut doa läft fa aule Eewichkjeit. Wie haben dän Herr opp dän Troon, waut doa läft fa aule Eewichkjeit. Wie haben eenen, dee ons leeft soo sea, daut hee storf. Hee storf, jeef sien Läwen, jeef sikj han un neem daut Läwen trigj un jeef ons daut. Jesus, dankscheen doafäa. Jesus, dankscheen doafäa. Un dit es, waut wie vondoag bäden en ons Jebäd es fa onse Elren un Kjinja. Wie woaren bäden fa daut Läwen, waut Jesus trigjjejäft haft, woa wie en Vollmacht utläwen. Amen. Wie woaren bäden fa daut. Oh, Rabba Shekatone Alisa Kota Anime. Lunaya Raha Ali Ra Abase. Lukania no Shalalele. Rosa Kemenana Hali Ama Ase Eno. Ali Roho Lala Rebirika Unine. Lusa Temene Yano Shalalele. Rosa Kamaha Se Enemanana Nahai. Lune Rosa Tenemika Sharababa. Lilo la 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 se ene menenene. Oh la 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 shere baba aribiha. Oh sanaya lino sa ani enomahai. Oh hohori e eli oh sha ani me na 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 na. Lo sa tenenene no no na na. Bäd, bäd, heft june ieejne Stemm opp fa dän Harn. Bäd am aun, komm ver dän Troon. Laj die Haunt opp Jesecht ver dän Troon un bäd. Dit es de Tiet, wua wie iernst bäden un fausten doonen. Oh, la, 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 shere, ba, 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 ba. Ekj hia em Jeist, daut de Elren, waut doa nich mea jewist haben, woo met äare Kjinja omtogonen. De Har sajcht, wan jie junt woaren deemootjen ver mie, dan woa ekj junt de Uagen opmoaken, oba daut woat soo fein schaufen met de Elren un met de Kjinja, woo de Elren woaren weeten, woo met de Kjinja omtogonen, met de Kjinja, daut woat soo fein schaufen, aus waut jie nich jedocht haben, waut daut woat schaufen. Daut woat soo bosich woaren trajchtjestalt, aus jie nich jedocht haben, waut daut woat woaren trajchtjestalt. Ekj spräakj daut en dän aulmajchtjen Nomen von Jesus Christus, daut jieda Famielje, jieda Elren, Ehe met Kjinja toop, waut woaren no dän Original Design no, 100% rein un trajchtjestalt, soo aus daut onsen heiljen Voda sien Plon jewast es fa de Famielje von dän ieeschten Dach aun, en dän Nomen von Jesus Christus. Un ekj spräakj daut bloos, daut jieda Elren woat seenen, wanea doa väl to belieren un wanea doa väl to kjamfen. Daut de Kjinja woaren nich lieden unja Dinja, wua dee jeistlich attacked woaren. Oba dee woaren belieet un doa woat Ordnunk sennen un doa woat woaren jekjamft fa daut en dän aulmajchtjen Nomen von Jesus Christus. Met diene Weisheit, von himlische Weisheit, waut von bowen kjemt, waut nich von opp dise Ieed kjemt, em Nomen von Jesus. Halleluja. Amen, amen. Saj, ekj näm de Weisheit von bowen. Un miene Kjinja woaren belieet woaren. Dee woaren oppjeschauft woaren. Soo aus no Gott sien Wuat no. Dach un Nacht. Wan wie oppstonen, wan wie em Stool lijen, wan wie opp Reis sent, ooda wan wie rut ooda nenn gonen. Miene Kjinja woaren dän Harn kjanen. Jesus, wie danken die doafäa. Daut woat soo jedonen woaren. Wie nämen daut aun, waut Christina säd en däm Jeist. Daut wie woaren daut soo kjennen doonen, aus wie nich jekjant haben. Näm wie daut aun? Nemm daut, even wan du nuscht seenen kaust. Saj, dit es mient. Miene Kjinja woaren dän Harn deenen. Amen. Soo, nu daut näakjste, woa wie bäden fa de Persoon, waut wie hia oppjeschräwen haben. Un soo aus onse Kjinja dän Harn woaren deenen, soo woaren dee Famieljes, Nobasch un Frind, waut wie noch nich seenen. Amen. Kjinja, jie kjennen wellich komen opphäwen, wan jie wellen. Dankscheen. Fa jieda Nomen, waut es oppjeschräwen, daut es doa nich fa oppjeschräwen, wiels wie nich jleewen. Wie jleewen, daut jieda eena, wäa oppjeschräwen es, daut es doa fa eene Uasoak bowen, daut dee saul jerat woaren, frie woaren. Dankscheen, Voda, dien Wellen es, daut jieda eena saul jerat woaren. Daut es diene Vespräakjunk. Un ekj bäd, jieda eena, wäa wie dan oppjeschräwen haben, wie oppjeschräwen, doa Elren, Kjinja un Grootelren, Nobasch, wäa emma daut oppjeschräwen, dee hab wie oppjeschräwen, daut dee woaren jerat woaren un wie bäden em Nomen von Jesus. Dee woaren de Uagen opgonen. Dise Omjäajent, de Menschen, waut hia rom sent, hia woaren mea em Himmel. Hal woat ladja, oba Himmel woat volla woaren em Nomen von Jesus. Dankscheen, ekj spräakj Radunk äwa jieda Nomen, un Heilunk äwa jieda Nomen, Frieheit äwa jieda Nomen em Nomen von Jesus. Halleluja. Amen. Amen, amen. Radunk äwa jieda Nomen, äwa jieda Nomen. Un en dän Nomen von Jesus es dee. Halleluja. Doawäajen woa wie noch een Leet aunbäden un sajen: Ekj jleew, ekj jleew, ekj jleew. Sometimes, wan de Heilje Jeist ons actually mol touching deit un wie daut actually opp iernst seenen, onse Famieljes, waut noch nich jerat sent, daut es, wua wie wada kjennen iernst aunfangen to bäden. Doa sent emma Tieden, dan opp eemol foat daut soo deep en de latste Tiet doa nenn, Dit Läwen jeit Moment bie Moment, Minut bie Minut, Dach fa Dach verbie. Un doa kjemt eene Tiet, dan es de latste Odem. Doawäajen es daut soo wichtich. De Herr haft ons jelieet, wie woaren motten stoawen. Un doawäajen es ons daut soo wichtich, ver dise stoawen. Un lang ver dee stoawen well ekj dän Gloowen seenen. Wie wellen daut noch hia enjoyen met dee toop. Mie es goot em Himmel, wan hia nich, oba ekj expect hia aul. Because wie wellen daut doch seenen, waut de Freid, waut dee kjennen haben, waut dee nich jekjant haben. Oba wan wie daut hia nich seenen, wie jleewen, em Himmel woa wie daut seenen. Lot daut noch de latste Moment sennen, ver dän latsten Odem, waut miene Elren, miene Jeschwista, miene Frind, waut emma wie weeten, waut noch Jesus fält, dee woaren Jesus finjen. Amen. Soo, woa wie sinjen, ekj jleew. Daut es, Leew, wie wellen daut weeten. That's right. Un daut es waut onse Menschen fält. Daut es waut dee veloaren helt. Wiels dee haben nich Leew, wie wellen daut weeten. Soo, daut es waut wie woaren utspräakjen. Ekj hab hia oajch jesajcht, soo. Halleluja. Daut daut Opfa jenuach es fa mie un fa die. Soo, welkom aula hia en dän Harn sien Hus. Jieda eena, dee hia es, uk online, welkom hia. Aules waut hia em Hus passieet, es uk fa junt, dee hia online watchen. Soo, wie sajen, mucht Gott sien Wellen jedonen woaren. Opp de Ieed, soo aus em Himmel. Un de Kjinja kjennen no de Kjinjakjoakj gonen. Un wie haben hia een poa Jast von Campeche. Welkom. Weens wan jie doa noch wonen. Un aul dee aundre uk. Welkom. Soo, wie haben hia poa, ekj hab hia een poa Bekauntmoakungen, waut ekj ieescht well bekaunt moaken. Nu dän 25., wie weeten, dän weet wie uk krakjt wanea daut es, nich soo? Daut es nu Sindach waut kjemt. Wie sent vondoag dän 14. Dach aun fausten, wie sent aula stoakj, mootich, entscheiden. Halleluja. Dee waut daut äten, dee juchen daut dollste. Dee waut nich äten, dee doonen opp Stelle soo bie ons. Soo, Halleluja. Un dan woa wie hia em 25. Owes, woa wie dän Faust bräakjen. Wie woaren haulf 6, woa wie hia sennen, fa Worship, fa Owentmol. Un dan, wan Heilje Jeist noch irjentwaut aundre Surprises haft, doa sent wie opp fa. We go with the flow. Daut saj ekj hia aul aunjewort. Eenjemol es daut sea uncomfortable, oba daut woat emma soo bliewen. Un jo, dän 25., un aul dee kjennen Sandwiches metbrinjen. Un onse Grootmama, dee kaun Tamales, dee well Tamales brinjen, soo doa friet wie too. Jo. Un dee aundre kjennen Sandwiches brinjen. Un dan woat hia Supp un Sandwich sennen. Un dan woa wie, wan nu daut Worship, Owentmol, daut es wanea daut Unkas hia woat sennen, soo. Un daut noch daut aundre Dinkj es dän ieeschten. Dan woa wie hia uk to Unkas, dan woa wie hia een Party haben. Un wie wellen een Party haben fa bäden, daut dee trigjkomen, fa daut Wunda waut Gott jedonen haft. Wie woaren hia Unkas haben un dee sellen, jieda eena wäa to daut Party well komen, soo mott sikj aunjäwen. Daut Unkas mott betolt, wie wellen Picanha haben. Un daut 150 Peso opp eene Persoon von 5 Joa nopp. Soo, wan jie Kjinja haben 5 Joa unja, dan kjenn jie, sell jie doawäajen aunjäwen, daut wie weeten, woo väl Persoonen aules toopkomen. Oba 5 Joa nopp es 150 Peso opp eene Persoon. Un dan, woo väl sent von 5 nopp von june Famielje un woo väl 5 rauf. Daut sell jie aunjäwen. Dise Wäakj, daut saul bat Sindach jedonen sennen. Doa woat morjen een Poster jemoakt woaren, dan woa wie daut enne Grupp nenschekjen. Doa woat daut Phonenumma bowen sennen, daut jie weeten, wua jie kjennen de Nomes aunjäwen un aules. Un betolen kjenn jie daut krakjt wan jie komen. Doa woat fuaz een Desch reed sennen. Un ver jie doa nenn gonen, kjenn jie daut betolen. Un dan es daut foadich met daut. Soo, aul dee, dee jie wellen komen celebraten, moakt junt daut un vejät nich auntojäwen. Bat Sindach saul aules aunjejäft sennen. Wäajen opp de Wäakj woa wie shopping doatoo. Un daut es to Klock 6. Unkas. Dan saul daut Unkas reed sennen. Wan et nich gaunz es, that's okay. Oba daut es de Plon. Klock 6 kjenn jie aula komen un dan saul daut Unkas reed sennen. Un noch daut aundre Dinkj es, jo, bie woat hia Testimony Sharing. Daut woat nich live sennen. Daut woat hia sennen, wan jie daut wellen hieren, jie motten hia komen. Soo, daut woat sea, sea powerful sennen. Wan jie nieschierich sent, wäajen waut em Jail sent, dan woa ekj nich to junt waut sajen. Oba waut Gott jedonen haft, ekj woa junt sajen, dee haft ons aul Dinja vetalt. Gott es real. Ha? Oh jo, un soone waut to sajen, ekj well goanich to Unkas komen, dee kjennen wellich no Unkas komen. Daut es nich, wan du nich to Unkas kjemst, du sajchst, wie wellen nich to Unkas, komt no Unkas. Waut, wie doonen Klockentiet, wan wie soo dochten, wie met daut Äten doa sent, wie hia wellen bie sennen? Haulf 8. Haulf 8 woa wie hia bie sennen fa Worship. Un dan no Worship woa wie een Testimony jäwen. Soo, wan jie nich to Unkas wellen, un daut Unkas woat doa bie sennen, en dän Spikja, bie de School. Un wan, krakjt wie säden, wan jie nich wellen to Unkas, sea welkom, kom jie to Worship un Testimony. Un daut aundre Dinkj es, dän 14., Valentine's Day, dan woa wie dän Owent aus Couples aula toop rutfoaren äten. Un wie wellen daut uk haben, daut saul aunjejäft dise Wäakj. Doa woat uk een Poster jemoakt woaren, wua jie junt kjennen aunjäwen, daut Numma woat doa bowen sennen. Un dan sell jie junt aunjäwen. Un daut woa wie bie een Restaurant, un jieda eena woat bloos fa sikj selfst sien Äten doa betolen. Oba wie wellen bloos aus Couples toop rutfoaren un een scheenen Owent haben, mau eemol one Kjinja. Amen. Soo, daut es waut wie wellen doonen. Onse eene Kjliene wia mie latst soo doll, aus wie something wullen doonen one an. De hopslooseste daut ever. Ekj säd: "Weetst waut, lot mie die mol waut vetalen." Ekj säd: "Doa wia mol eene Tiet, dan wia ekj aula kjlien. Un wie hauden kjeen Babysitter. Daut, en Kanada, wie haben väle Dinja emma jemist, wiels onse Kjinja. Wan daut nich fa Kjinja wia, dan ha wie daut jemist, wäajen wie bleewen bie onse Kjinja." Ekj säd: "Weetst waut? Ekj haud kjeen Babysitter, aus jie aula kjlien wieren. Daut, un ekj kunn nie nich waut auleen doonen. Oba eent well ekj die nu aul vespräakjen. Du un dien Maun, jie woaren kjennen. Du kaust diene Kjinja rein emma no ons brinjen." Dan haud see soon grooten Smile, jinkj see, haud wie aules berät. Un dan haud ekj uk kloa jemoakt. Wan dee nich woaren utkjleiwen von ons, soo aus wie deeden, dan kjennen dee bie ons loten. Dee woaren dee nich brucken missen. Wie woaren Tiet nämen doafäa, fa onse Grootkjinja. Bloos nich to foaken, saj ekj schon. Well, dee kunnen wajch von dee Tiet, dan woa ekj daut doonen. Un jo, ekj jleew, dit es aules waut ekj well bekomen. Daut sent dee dree Doag. Dän 25., dän 1., dän 14. Un de Posters woaren morjen enjeschekjt woaren. Daut es de Plon. Un dan doa woaren de Phonenummasch sennen, wua jie junt kjennen aunjäwen. Un daut saul uk, daut saul beides dise Wäakj jedonen woaren. Soo, wan wie wellen een Restaurant bestalen, daut et nich woat voll sennen. Because daut kaun opp eemol voll sennen un wie brucken mea Rum aus een Desch. Un wie expecten waut noch, wie sent schon un ekj. Soo. Soo, wan jie aula nich komen, wie woaren doa sennen. Jo, okay, twee Poa sent aul. Un doa sent aul dree. Oh, that's good. Un noch mea, noch mea. Halleluja. Wie woaren doa aula sennen. Soo, jo, un wie woaren onse, ieescht daut wie aun, wua wie daut hia doonen, dan kjennen de Jugend ons serven. Oba dan sent doa wada soo, un dan weet wie nich, waut wie met onse kjliene Kjinja sellen. Un wie haben nu meist aule groote Kjinja. Un dan bliewen de groote Kjinja bie onse kjliene Kjinja. Soo, doawäajen docht wie, soo wudden wie daut bloos Couples doonen dit Mol. Un daut näakjste, woa wie hia bloos wada trigjbrinjen. Wie wellen seien un wie wellen jäwen. Wäajen waut? Wiels wie veloten ons opp Jesus siene Wieed. Wan daut nich fa Jesus wia, dan wudden wie daut Thema aul lang toch jeloten haben, dan wudden wie von waut aundret räden. Oba daut es ons däajlichet, däajlichet Läwen, jieda Dach. Un doawäajen woa wie daut bloos emma wada un emma wada doonen, dit es Poat bekomen von ons. Wie haben nich eemol jeseit, wie sent sea, sea, sent dee, waut daut consistent doonen. Jäwa, nich eemol jejäft, wie sent Jäwa. Wie haben nich jetithed, wie sent Tithers. Un doawäajen es daut een Poat von ons Läwen bekomen. Un doawäajen woa wie daut bloos emma wada un emma wada doonen. Un doatoo jäw wie uk rein emma Jeläajenheit, because wie sent ons gaunz secha, hia es eene goode Ieed doatoo. Onen Twiewel. Wua Gott sien Wuat jeprädicht woat, wua Gott oppschaujen kaun, doa es eene goode Ieed. Un doawäajen woa wie kjeenmol daut missen, un rein jieda eene Jeläajenheit jäwen, daut jieda Wäakj to doonen. Un tweemol de Wäakj. Un Lukas 5, Varsch 5. Doa sajcht, jo, daut aun de, Lukas 5 es de Aunfank doavon, woo Petrus es een Feschamaun, daut wia dan noch een Feschamaun. Un daut dee hauden de gaunze Nacht äwa jefescht. Wie kjanen de Jeschicht sea goot. Un wie denkjen doa oba nich aun, daut et am doa om finances jeit. Denkj wie doa aun, wan wie daut läsen? Daut es completely om finances jeit, dän Chapter doa. Petrus fescht fa sien Läwen. Dee deed nich feschen fa sien Äten. Daut hee een poa Fesch wull schlachten un äten. Dee fescht fa sien Läwen. Daut wia de Oabeit, waut hee, daut wia dän sien Business, daut wia een Businessmaun, Petrus. Petrus fescht, toom Fesch vekjeepen. Daut es, waut hee hia deed. Un dee hauden de gaunze Nacht äwa jefescht un daut wieren Feschamana. Daut meent, dee hauden experience. Daut wia nich, dee deeden nich feschen. Daut wia een Feschamaun. Feschamaun es waut aundret aus wan du eemol daut Joa foascht feschen. Een Feschamaun es, daut es däm sien Business. Un Petrus wia bekaunt met Feschen. Dee wist, wua de Fesch wieren, dee wist, wan Tiet dee bieten deeden, un dee wist, wanea see musten opp Mäa sennen. Oba dee Nacht hauden dee nich een Dinkj, nich een Fesch jekjräajen. Doa wia nuscht. Un Jesus fruach: "Hab jie Fesch jekjräajen?" Sajcht hee: "No, nuscht. Haben de gaunze Nacht äwa jefescht un wie haben nuscht jekjräajen", sajcht hee. Oba Varsch 5, dit es soo kraftvoll. Dan sajcht hee: "But Simon auntwuat un säd to am: Meister, wie haben de gaunze Nacht äwa jeschauft un nich, nuscht jecatcht. Dan sajcht hee oba, nevertheless, oba dennoch, meent daut, no dien Wuat no woa ekj daut Nat raufloten, sajcht hee. No dien Wuat no, sajcht Petrus. Petrus docht aun sikj, jleew ekj soo, ekj weet, woo feschen mott. Dit hab ekj fa mien Läwen jedonen. Ekj jleew nich, daut Petrus noch mol 20 Joa wia, daut Jesus sien Jinja wort. Ekj stal mie dän aul 40 väa, ekj weet nich, waut jie doonen. Oba ekj stal mie een greihoajen, langboatjen Petrus väa. I don't know aus et soo es. Oba Petrus kunn jesajcht haben, weetst waut, ekj hab mien Läwen lang bat vondoag jefescht, ekj jleew, ekj weet mea aus du. Ekj jleew, ekj hab aul utjefungen, wua de Fesch sent. Un dee sent hia vondoag nich. Hia wia nich een Fesch. Wie haben utjefungen, daut Mäa es ladich, von waut rätst? Un dan sajcht hee, oba no dien Wuat no. Om waut jinkj et hia? Finances. Oba no dien Wuat no, Jesus, Meister, no dien Wuat no woa ekj daut Nat raufloten. Dee sajcht, foat nopp opp daut Deepe. Dan sajcht hee, no dien Wuat no woa ekj daut doonen. Un daut es krakjt wuarom wie ons haben entscheiden, no dien Wuat no to prosper. Soo aus du sajchst, woa wie daut doonen. No dien Principle no woa wie daut doonen. Ekj kaun daut nich bejriepen. De Welt sajcht, wan du weinich hast, dan doo nich jäwen, aus daut woat nich toorieekjen. Wan du mol, dien Scheck es aul mol soo kjlien un du hast soo väl to betolen un du oba niemols noch 10 Prozent von daut no de Kjoakj brinjst, du woascht je dise Wäakj nich mol derchkomen. Na, noch sennen aul 1000 Mol nich, waut denkjst du? Daut sajcht de Welt. Un soo es ons natieelichet Denkjen, dee kaun daut nich bejriepen. Doawäajen sajcht daut, waut Jeist es, es Jeist, un waut Fleesch es, es Fleesch. Wie motten em Jeist kjikjen. Em Jeist doo wie ons ut daut Oame rutjäwen, rutseien, rutteeden. Oba em Fisischen doo wie ons en daut Oame nenjäwen. Oam woaren, weinja kjrieen. Un Gott sien Rikj es krakjt de opposite. Doawäajen mott wie sajen, at your word. Lord, at your word. Ekj kaun nich vestonen. Ekj weet daut hee nich, aus et soo es, waut dee prädjen. But wan du sajchst, Jesus, at your word. At your word woa ekj daut doonen. Un waut passieet, es daut nu daut Wuat nu deed. Dee hauden soo väl, daut de Nats entwee reeten. See, hia es noch een Dinkj, waut ekj doa see. Een Fescha sien Nat haud nie nich sult twei rieten. Daut sull stoakj jenuach sennen, daut et nich wudd twei rieten. Because dit es wua ekj jleew, wua daut kaun twei rieten, derch negativ sennen. Derch sajen, jo, ekj hab aules utjefungen, oba dan woa ekj. Ekj docht, ekj wist goot, nu sajcht dee mie noch väa. Ekj hab jedocht, bat vondoag hab ekj Business jedräwen. Wäa es daut, daut dee nu opp eemol wudd sajen, ekj sull tithing? Oba wäa, dan woa ekj, daut es negativ sennen. Un du woascht soo väl catchen en daut Nat waut twei riet, un kjrichst doch wada nich aules to hoolen. Ekj sie mie secha, some Fesch sent rutjeschwomen. Wäajen daut Nat riet twei. Fesch bliewen nich stell lijen, wan dee ieescht em Nat bennen sent. Dee woaren sent utjekjläft sennen. Derch ons negative Denkjen, at your word, oba dan woa ekj. Dan velia wie noch wada, haft nich dee volle Mot, soo aus Jesus sajcht, life abundant. Wie kjennen Läwen haben, Läwen abundant, äwaschell. Soo, wan wie ons Jedanken, onse Woakjen oppleiden, daut wie woaren sajen, at your word, oba met een dankboaret Hoat. Doawäajen sajcht hee, een cheerful, een frädensvolla Jäwa haft Gott leef, sajcht hee. Wäajen waut? Daut hee nich grunzt, daut hee kaun de volle Mot kjrieen. Du kaust noch jäwen, du kaust noch tithing, du kaust noch seien, oba du best een vegrunzta Christ, wie kjrieen nich de volle Mot. Wie räden ons, some räd wie ons doot. Some woat rutschwamen, some Nats woaren twei rieten, derch daut wie ondankboa sent. Een ondankboara Christ, dee kaun de wesse Mot Säajen beläwen. Oba du woascht nich daut volle beläwen, wan wie ondankboa sent. Wie doonen ons de Nats entwee rieten. Un daut es waut wie nich haben wellen. Wie wellen Kjinja Gottes sennen, at your word. Wan du daut noch nich vestonen kaust, at your word, Lord, woa ekj daut doonen. Oba dan nich hankj eemol. Dit es consistent. Doa sent emma Menschen, dee wudden sajen, oh, daut haft nich jeschauft. Wan du wurscht doa sitten met dee un froagen, woo sea hee, woo foaken, woo lang, dee wudden een poa Mol jeprooft haben, dan haben dee nuscht jeseenen un jäwen dee opp. Un dan wudden see gonen dee aunjriepen, waut daut beläwen, un sajen, dit es nich Woarheit. Oba dit es mien Kjrien, wan du een, twee, dree Mol jeprooft hast, un daut haft nich jeschauft, un du jeist sajen, daut schauft nich. Wan emma sajen, daut schauft, wiels ekj jleew opp dit un wie läwen dit. Wie läwen dit, tithing, jäwen, seien. Ons gaunzet, von doa, wua wie haben Revelation jekjräajen, bat vondoag, dit es waut wie läwen, jieda Wäakj. Un doawäajen sie ekj mie soo secha, daut daut schaufen deit. Wan wie no ons Läwen vondoag kjikjen, ekj kaun nich aundasch sajen, daut schauft. Daut schauft. Daut schauft. Wan wie sajen, daut schauft, es et nu rein emma, oh, nich bloos rein emma schält dit. No! Daut es een Kaumf. Krakjt soo aus Malachi 3:10 sajcht, daut brukt Enjel toom kjamfen. En onse finances, daut es een Kaumf. Oba doawäajen bruck wie daut consistent, nich enjäwen, nich daut dooträden, nich jleewen, wie sent kjlieekja. Dan noch daut doonen, wan wie jleewen, wie haben de Nachjäwa jefascht. Dan noch sajen, dien Wuat schauft. En de Bibel sajcht, Gott es een Beloona fa dee, waut am aunhoolent sieekjen. Un wie sieekjen am aunhoolent, nich eemol, un haft nich jeschauft. Oh no, dee wellen daut dien Jelt, daut es faulsch, daut schauft goanich. Ekj sie mie 99,9% secha, du wurscht met dee Menschen dol sitten un froagen, woo lang hast du jeteit? Woo väl hast du jejäft? Woo väl? Wieescht du een Jäwa, deetst du noch mol jäwen? Wieescht du een Teiler, haudst du tweemol? Wieescht du een Seier, ooda hast een poa mol? Daut sent dee Menschen, waut daut nich jefeelt haben. Dee haben eemol utjefungen, enjebackt un gonen sajen, daut schauft nich. Un du, wan du soo best, un du hast, sitst du, weetst waut, fang bloos fresch aun. Du Buße, wiels daut Rikj Gottes es no ons jekomen. Soo aus ekj Friedach wie jelieet hab, daut Rikj Gottes woascht du nich nenkomen onen Buße doonen. Onen Buße doonen fa woo faulsch ekj äwa Jelt jedocht hab, woo faulsch ekj jesindicht hab met Jelt, woo faulsch ekj onoprechtich jewast sie, woo ekj jerät hab, híjoles. Ekj sie soo dankboa, aul dee haben mie nich jehieet äwa aul dee jesäajende Prädjasch to räden, woo ekj aules äwa dee jesajcht hab. Ekj haud kjeen Grunt, kjeene Bibelvarsch, aus bloos dee, wua et von de Eierajcht Rikjdom rät, dee wist ekj goot. Dee, met dee wie aula bekaunt von Eierajcht Rikjdom. What about daut Jerajchte? Daut kjanen wie aula nich. Doa wia ekj gaunz bekaunt met. Ekj sie mie romjerant met daut. Oba ekj es to Schaund worden met daut. Dan must ekj opp eemol, docht mol seenen, waut et hia bennen sajcht. Ieescht mien Läwen aunfangt to schiften, 120, dree, jäajen aun. Daut wia soo sea interessaunt. Ekj haud, funk aun soo sea väl Openboarunk to kjrieen en Gott sien Wuat. Un dan opp eemol deeselwja Liera, doa wieren emma een poa Lierasch, waut ekj väl wudd horchen, Prädjasch. Un doa kjeem sest nuscht aus finances. Doa wia eene Tiet, dee prädjden sest nuscht aus finances. Soo feeld sikj mie daut. Un aum Aunfank wudd ekj doa utjemoakt, wan ekj bie finances wia, ekj neem de Kontroll, jinkj ekj schaufen. Un opp eemol funk ekj aun to horchen. Opp eemol funk ekj aun to horchen. Un opp eemol funk ekj aun to sieekjen. Ekj well actually mea weeten von dit. Un daut es krakjt, wan wie ieescht Buße doonen. Wie opp eemol omdreien un sajen, ekj sie actually oajch jewast. Ekj hab no daut Negative jehorcht. Un dan kaun Gott aunfangen, sien Wuat to bestädjen fa waut daut es. Un ekj weet dan, ekj fruach Susanne, hast du aul jedocht, dee prädjen bie dise Tiet sest nuscht aus finances? Un see säd, ekj weet, daut es eene Uasoak. Nä, de Uasoak es ons trajcht to dreien, säd see. Ekj stunt too, ekj säd, Amen, ekj kaun seenen, ekj hab opp irjent faulsch jejleeft. Un daut es, wua wie bloos aunfangen daut to doonen. Un daut hab wie noch kjeenmol met jestoppt, buta latst eemol wull John met eemol. Nä, dee well nich, dee well nich. Krakjt soo aus dee säd, daut haud to doonen met, bloos met Nummasch omdreien, dan kjrichst du daut Jelt nich en diene Henj nenn. Kaust du äwen von vejäten. Ekj jleew, waut haud hee doavon vejäten. Un nu opp eemol felt dän opp bie. Dit es, waut wie aunjenomen hauden, oba wie hauden daut bloos derchjedreit. Wie hauden daut nich en onse Henj jehaut. Un dan, okay, dan woa ekj daut nu bloos doonen. Un ekj jleew gaunz rein, ekj wia latst een Zemorjes, auf een kjlien Stekj ver John dit säd to mie, waut hee de gaunze Nacht äwa jekjamft haud met daut, daut hee, wie hauden opp eene Städ nich jeteit. Un daut wia, ekj haud nich soo krakjt nich, oba ekj jleew, daut wia krakjt dee Tiet, om een Zemorjes wak ekj met een gaunz besondret enjelschet Wuat opp. Ekj säd daut opp Stelles, met ekj ut däm Bad rutstap. Doamet catch ekj daut, daut ekj daut säd, nu mott daut Wuat wajch. Un daut es een huaget Wuat. Un soon Wuat bruck ekj nich em Enjelsch, uk nich daut ekj daut leicht wua hia. Un ekj säd daut äwa un äwa. Ekj jinkj mie auntrakjen un kjam, opp eemol catch ekj daut. Ekj säd een selwjet Wuat eene Tiet äwa. Dan jinkj ekj ieescht mol Google froagen, waut meent daut? Un waut jleew jie meent daut? Ontru. Ontru. Daut wia een huaget Wuat fa ontru. Ekj säd, Jesus, waut sajchst du? Sie ekj irjentwua ontru? Sent wie irjentwua ontru? Sent wie met de Kjoakj opp eemol irjentwua ontru? Waut doo wie? Openboa daut bloos, mie felt nuscht bie. Un Friedach es aun daut hia sharen, dan hia ekj daut. Daut es von waut ekj räd. Doa wia somewhere eene Sot, waut doa ontru wia en ons. Un von dan es daut äwen, ekj haud daut Wuat vejäten, ekj haud aul soo jegrabbelt, mie felt daut Wuat nich mea bie, waut daut wia. Oba daut wia een Wuat fa ontru sennen. Un doawäajen es daut soo wichtich, wan du die hast utjejäft aus een Kjint Gottes un du sajchst, ekj sie een Christ, dan hab ekj emma wada eene Froag: Wuarom läfst du dan nich aus eena? Wuarom läw wie dan nich aus eena? Weetst waut, wan du nich west Christ sennen, go enne Welt nenn. Du hast een frieen Well. Oba doo niemols Jesus sien Nomen en Modden enschlapen. Met hia no de Kjoakj komen, met hia jleewen, ekj jleew aun miracles, met hia jleewen, ekj jleew aun Heilunk, met hia jleewen, ekj jleew aun jäwen, fa waut dise Kjoakj, Gott siene Kjoakj stonen deit, Gott sien Kjarpa stonen deit. Du setst hia en eene Welt, schlapst du dän Nomen met de Kjoakj toop derch de Mod. Doo daut nich. Weetst waut? Dee woaren ons aus Liera sajen, dit es waut daut fa eene Kjoakj es, Numma eent. Un daut näakjste, daut es, du die schwoa moaken, daut Dolla nich gonen jeit. En Gott sien Kjarpa. Wie schlapen dän Nomen derch de Mod. Un wie weeten nich, wuarom wie opp jewesse Dinja soo nuscht Siech haben. Wie ons de Jedanken, ooda aun onse finances, ooda aun onse Kjinja, wäarent doa irjentwua doo wie something, waut nich metmatcht met waut wie ons bekjanen. Waut wie bekjanen, daut mott wie läwen, wan daut nich, dan es kjeena dolla to bejaumren aus ons selfst. Un wan die daut soo schwoa es, Christ sennen, daut es, wan wie nich hanjejäft sent. Jieda area, wua wie ons nich hanjäwen, es sea schwoa. Daut es soon Jewoaren, Jestähn, Meed, ut. Oba wan wie ons hanjäwen, dan, jo, kjrie wie Jnod, om daut derchtofieren. Daut es nich onmäajlich, daut to läwen. Daut es ons Vespräakjen. Soo, woa wie jieda Dach no Jnod froagen. Daut es wichtich, jieda Dach no Jnod froagen. Krakjt nu, woa wie fa Jnod froagen, noch de latste säwen Doag met Krauft to fausten un bäden. Un onse Kjinja daut lieren. Froag no Jnod. Wan eena enne School een schwoaret Dinkj haft, froag no Jnod. Gott woat die daut jäwen. Jnod es waut? Daut, waut wie nich doonen kjennen. Daut es Jnod. Un dee hab wie jekjräajen, daut es Jesus Christus, es onse Jnod. Ieeschtens onse Seelen ut de Hal raden. Un dan fa aule äwaje, waut wie hia opp de Ieed brucken, bruck wie Jnod. Soo, woa wie ons loten Jnod jäwen, un woa wie bloos sajen, no dien Wuat no. Herr, no dien Wuat no woa ekj daut doonen. Un no daut Wuat no jäwen, trigjbrinjen, tiedinj, daut doo wie, wiels daut steit jeschräwen. Wie lieren nich sajen, Heilja Jeist, saul ekj vondoag jäwen? Ekj kaun nich hieren, na, dan woa ekj vondoag nich. Saul ekj sajen? No, ekj jleew nich. Ooda tiedinj. Daut es nich, waut een Christ deit. Wan daut hia jeschräwen steit, dan jeist du dit no. Oba wanea brukst du dän Heiljen Jeist hieren? Toom extra. Mea aus waut du bat nu hast. Toom daut du hieren kaust, dee woat opp eemol sajen, vondoag doo een sacrifice. Mea aus du kaust, mea sajen aus du jedocht hast, daut es, wua wie Heiljen Jeist perseenlich motten froagen. Dan woa wie soo doonen, aus dee ons jesajcht haft. Oba nu, daut Wuat nu, waut aul jeschräwen es, es nich mea Heilja Jeist no froagen. Kjliene Kjinja froagen Elren rein aules. Daut sent wie doch bekaunt met. Du wurscht aul, weetst du, waut weetst du doch nich aul, dit un jo. Oba dee froagen emma wada, what about wan ekj een kjlien bät oppjewossen sie? Dan weeten dee, waut dee to doonen haben. Dan doonen dee daut, waut dee jelieet haben. Dee woaren daut doonen. Oba dan sent doa jratre Dinja, dan froagen dee wada. Saul ekj dit doonen ooda saul ekj nich? Daut es krakjt, waut wie aus Kjinja doonen. Wie sent hia nu belieet un daut steit jeschräwen, okay, daut doo ekj. Oba wan doa mea es, wua, waut, daut es, wua wie no horchen. Dan bruck wie Heiljen Jeist to hieren. Oba waut oppjeschräwen es, doo wie foljen. Wan wie dit nich foljen, kaun Heilja Jeist nich to ons räden. Wiels dee rät nich besied daut Wuat. Dee rät aules, waut jeschräwen steit un waut hia daut to confirmen jeit. Soo, nu kjenn jie oppstonen, woa wie de Bibelvarschen äwaspräakjen. Malachi 3, 10 bat 12. Brinjt daut volle Tieendel en opp daut Woatshus nenn, daut doa woat Äten en mien Hus sennen. Un prooft mie nu en dit, sajcht de Herr von de Armee, aus ekj nich woa de Fenstren vom Himmel opmoaken un soon Säajen raufjeeten, daut doa nich woat jenuach Rum sennen, daut opptonämen. Un ekj woa dän Kaputtmoaka opphoolen fa junt, soo daut dee nich woat june Frucht opp dän Flakj kaputt moaken. Un aun dän Wien saul daut uk nich fälen opp june Stap. Hia soo, wua daut sajcht, aun dän Wien saul daut uk nich fälen opp june Stap. Jiedet Mol, wan wie daut läsen, waut jleew jie hia? Dän Wien, daut Bloot. Daut Bloot, un daut saul daut nich opp ons Launt fälen. Daut es daut Owentmol, wua ekj Friedach von räden deed. Daut Owentmol saul nich fälen en onse Famielje, en ons Hus. Daut woat doa sennen. Wiels Jesus haft sien Läwen eemol jejäft, nu es daut doa, daut woat niemols fälen. Woa wie daut kloa haben, daut Wien fält et nich aun. sajcht de Herr von de Armee. Un aule Nationen woaren junt jesäajent nanen, wiels jie woaren een wundaboaret Launt sennen, sajcht de Herr von de Armee. Ekj jleew dit, ekj näm daut aun, en Jesus sienen Nomen. Nu fa dän Seier, denkjt doaraun, wäa spoasom seit, woat uk spoasom arnten. Wäa oba met volle Henj utstreit, woat rikjlich arnten. Ekj jleew dit, ekj näm daut aun, en Jesus sienen Nomen. Fa dän Jäwa, jäft, un junt woat eene goode Mot, doljedrekjt, toopjescheddat un äwavoll enne Schoot jejäft woaren. Wiels met dee Mot, dee ekj fa aundre bruk, woat mie uk toojemäten woaren. Ekj jleew daut, ekj näm daut aun, en Jesus sienen Nomen. Jesus, wie danken die fa dienen Nomen. Wie danken die, daut du een Nomen hast, waut äwa ons Nomen steit. Wie danken die, daut wie ons kjennen kjneeen unja dienen Nomen. Daut dien Nomen es daut wieet, hanjekjneet to woaren. Dien Nomen es daut wieet, aunjebät un jejäft to woaren. Wie gonen nich aun de Puaten von dän Harn sien Hus nenn met onjäwen. Wie komen nich ver dän Kjennich met onen Jeschenkj. Wie komen ieeschtens ons aus een läwendjet Opfa hanjäwen, met onse Leppen, met de Frucht von onse Leppen. Un tweedens komen wie met daut Jeschenkj, waut du ons met säajenst derch de Wäakj met de finances. Wie komen un sajen: Kjennich von Kjennichs, du best daut wieet, dit Jeschenkj jehieet die. Wie jleewen, daut daut Rikj Gottes es ons nojekomen, daut es no ons jekomen. Wie jleewen, wie kjennen daut hia groot moaken. Wie jleewen, met onse finances woat daut met Macht enjenomen woaren. Soo, je dolla onse finances woaren wausen, je dolla woat Gott sien Rikj wausen. Because du hast nuscht to buen opp dise Ieed onen finances. Un wie danken die doafäa, daut et nich ons utjedocht es, daut et dien Plon es von Aunfank, waut du dän Grunt jelajcht hast. Jesus, dankscheen doafäa. Un ekj bäd een Säajen äwa jieda Tither, jieda Jäwa, jieda Seier, daut daut Wuat woat krakjt daut doonen, waut vesproaken es. Un wan doa noch irjentwua opne Däaren sent, wua de Fient eene Hool aun haft, daut hee de Arnt kaun trigjhoolen, dan saj wie em Nomen von Jesus, Heilja Jeist, wie jäwen die Frieheit, ons daut to openboaren. Jefst du, Heilja Jeist, Frieheit, die open to boaren, waut em Stich steit? What about dee, waut opp eemol to die sent ontru? Best du wellich to priefen, to froagen, wua sie ekj ontru? Wies ons daut. Wies mie, wua ekj ontru sie. Wies ons, Heilja Jeist, wua wie ontru sent, met waut daut brukt, met een Droom, Vision, met een Wuat vom Harn. Oba daut wie woaren utfinjen, wan wie wua sent ontru, soo daut wie die kjennen vom gaunzen Hoaten leewen, met onse gaunze Seel, met aules, waut wie sent. Un die foljen, diene Stemm, wiels du sajchst, diene Schop hieren diene Stemm. Un wie sajen, wie sent diene Schop. Un doamet bekjanen wie, wie hieren diene Stemm. Un ekj bäd, wan hia irjentwäa von dee diene Stemm hieet, un dee haft noch kjeenmol soo väl jejäft, aus waut du von dee woascht sajen. Hee haft kjeenmol soone groote Sot enne Ieed jelajcht, aus waut du von dee woascht sajen. Dan bäd ekj, de Kjäd von ieejenkoppich sennen, de Gott von Mammon, dee woat dee von dee aunbräakjen. Em Nomen von Jesus. Un wie bräakjen dän Gott von Mammon, wiels wie kjennen nich twee Rikjs deenen. Wie haben ons entscheiden, Gott sien Rikj to deenen. Un daut es ons goot. Un daut es jenuach fa mie. En Jesus sien Nomen. Amen. Halleluja. Kjenn jie aula Jeläajenheit haben, wäa emma du west. Met een cheerful heart. Cheerful. Ekj jleew, wie sellen no väaren jedaunst komen. Cheerfully. Saying, "Lord, I'm coming to you with my finances. Lord, I'm coming to you with my finances." Fa een Kjennich kaun niemols wäa komen onen Jeschenkj. Wan du wundasch, es dit een Jeschenkj? Yes, it is. Because du deist daut en Gott sien Rikj nenn. Gott kjricht de Ea doafäa, doawäajen es daut een Jeschenkj. Un du deist daut friewellich. Jeschenkj woat friewellich jejäft. Et es kjeen Jemott, wan du nich west, kjeena brukt, wie wellen bloos Jeläajenheit jäwen. Un met Jeläajenheit jäwen, daut wie teaching, waut doahinja es. Soo, un nu sent wie bie de Bootschoft von Apostel John, un wie wellen am welkom heeten hia opp de Stage. Halleluja. Listen. Lang wia ekj nervous jewast toom prädjen. Ekj weet nich, waut aul jeit. Halleluja. Oh, God is good. Waut wie ons bekjanen, daut es waut de Menschen ons woaren nanen. Hia ekj groot. Schrift mie opp hia. Waut wie ons bekjanen, daut es waut de Menschen ons woaren nanen. Soo, bat wie daut weeten doonen, doa mott wie tru sennen. Wan Gott well haben, daut waut hee ons jejäft haft, waut wie ons woaren rut to jäwen, doa sell wie tru met sennen. Soo, Gott es soo goot, ekj frei mie doatoo, daut wie emma wada kjennen lieren, daut Gott noch kjeena haft welt weinja von ons. Dän sien Plon es emma jewast mea. Dän sien Plon es emma jewast waut Bätret. Un ekj haud nich jedocht, waut ekj von dit hia wull een kjlien bät räden, oba ekj wull een kjlien bät aunscheren, bloos daut jie weeten doonen. Wan jie jleewen, daut ons Läwen soo leicht es, daut wie dit hia teachen doonen, dan well ekj junt sajen, daut es mien jratsta Kaumf jewast, jemols en mien Läwen. Un ekj well bloos sajen hia un soo, dit doo ekj nich hia toom mie groot aun, daut ekj bloos sajen, woo schwoa daut fa ons es, daut derchfieren, waut wie sellen doonen. Weet jie waut, daut brukt eene Krauft, toom daut doonen. Un ekj well sajen, krakjt dit Jrod, ekj mott hia, ekj mott gaunz kort sajen, waut unja hia sajcht. Latst krakjt dit, waut ekj hia sull, waut ekj wist, ekj sull jäwen. Tiding. Wie hauden, ekj well dit hia bloos sajen, eene Numma sajen, daut jie weeten, woo schwoa mie daut wia. Ekj haud daut nich aun jedocht. Opp eemol foll mie bie, wie hauden 22.000 Dolla enjenomen. Daut latste Joa. Opp eene Städ, wua ekj nich mea aun jedocht haud. Un dee 22.000 Dolla wieren 10 Prozent, waut ekj sull jäwen. Ekj wist daut. Un dee 10 Prozent, dee haud ekj bie Sied Bad läajen. Un ekj sull de näakjste Nacht 8000 Dolla wajchbrinjen, toom een Payment moaken von ons Launt. Un ekj haud nich 8000 Dolla. Oba ekj haud dit Jelt haud ekj doa läajen. Ekj wist daut, dit wia een Poat von daut. Un ekj mie flota, because ekj wist daut näakjsten Dach wull ekj daut Jelt brinjen un ekj wull nich lot sennen. Dan kjeem ekj de Nacht äwa toom daut jäwen, because ekj docht soo, waut jeit et hia aun? Sorry, daut wia twee Doag wieda, because en Donnadach un Friedach kjeem ekj met daut. Un Sindach sull ekj daut jäwen. Dan, bat ekj daut nich eemol kloa haud, opp eemol säd ekj, daut rieekjt onmootich too. Daut rieekjt onmootich too. Soo, ekj neem daut Jelt, ekj jeef daut, un ekj säd, daut es okay, ekj woa daut jäwen. Sindach zemorjes klinjad mien Phone. Wie wieren hia en soo opp Worship hia en soo met junt toop. Klinjad mien Phone. Dan säd eena, kaun ekj die Jelt brinjen? Un ekj haud doa nich mol aun jedocht. Nu jrod foll mie daut hia en soo bie. Daut wia Sindach zemorjes. Dan phoned hee mie un dee jeef ons mea Jelt aus dän Payment to moaken. Dee jeef mie daut un wie fuaren un muaken dän Payment doa. Weet jie waut ekj well sajen? Wan jie jleewen, dit es bloos dan, jo, dit es dit waut et es, daut es waut Gott schaufen deit. Wan du die schwoa hast, Gott to vetruen, weet jie waut, es daut leicht? Nä, daut es nich. Daut es beesa un sea schwoa, rajcht jesajcht. Because dien Fleesch es jäajen daut, dee sajcht nä. Oba ekj well die sajen, Gott well kjeenmol weinja fa die. Gott well am bloos dien Hoat. Wan hee dien Hoat nich haft, dan woat hee die aul jäwen. Oba bie ons ekj, dee kaun gaunz waut aundret sennen bie die aus mie. Oba dit es waut mient wia. Dan weet jie waut. Dit wia mie schwoa, oba Halleluja, wie kunnen daut doonen un wie hauden mea aus daut de näakjsten, de twee Doag wieda. Dit deed mie nich proud met, oba ekj saj bloos, daut es waut et es, wan wie Gott tru sent. Ekj doo mie actually, waut aundre saj, ekj doo mie proud met. Ekj kaun nich sajen, yes, I did it. We did it. We did it, come on. Un dan noch, du sitst hia un soo, woo oolt Petrus wia jewast. Woo oolt jleew jie, jie sent aula? 30? Okay, wäa noch? 60. 23? Jo, dee sajen von, in early 20s es dee jewast. Jo. Soo, jo, ekj docht, bloos, in de early 20s, ekj docht 28. Daut es waut ekj fuaz docht, un ekj sach mie daut aun Google no, weet jie. Ekj well daut jesajcht, ekj well mie groota, woo väl ekj wist. No, I'm just kidding. Ekj well bloos, ekj wia nieschierich. Waut es dee actually jewast? Ekj weet nich, aus dee daut krakjt woaren weeten, wan daut saj ekj nich krakjt, oba daut saj ekj in de early 20s. Soo, wada waut jelieet, nich? Soo, oba jo, oba ekj sie soo dankboa, daut wie vondoag nich mea doa Feschasch sent. Doa sent Deele, oba ekj nich doa. Ekj frei mie soo sea, daut Elon Musk haft kort nich jedocht, daut ekj kaun aun dee schaufen. Daut ekj nich doa aun Feschen denkjen. Because ekj wia aum Wota bowen en Mazatlan. Nich soo, Vicente? How about I do about Feschen, daut wie doa deeden? Ekj wudd junt noch jern een Bilt wiesen, woo Vicente doa väa daut Boot leid, doa de Kajt deed. Like, Wie wieren noch een kjlien Enjstje bowen, dan säd hee: "Oh, wanea woa wie hia rauf?" Ekj jleew, wie wieren de 4 Stunden bowen. Kloos du aun, nä? Kloos wia een witta Schneeklompen doa. Un wie sent en de Lichtunk kolt. Ekj kolt doa. Wie wieren äa 22 Stekj bowen. Meist jieda eena, dee haud doa jeschroot. Un dee haud Fesch, de Städ wie hauden von de Fesch jekjräajen, haud de Fesch von ons jekjräajen. So, that was crazy. So, jo, daut jinkj nich scheen. Ekj well sajen, Gott, dankscheen, daut ekj nich doa een Fescha sie. Because daut jinkj sea schlajcht. Daut wia miene gaunz, jlikj gaunz ieeschte 22.000 Peso, waut wie jejäft hauden aus Breeda aula toop. Toom Kjreis om sien Daum feelen. Weetst du, daut, ach, ekj saj, daut wia de gaunz schlajchtste Jelt, waut ekj jemols hab must jäwen. Na, daut gaunz schlajchtste wia daut. Oba Gott sei Dank, daut wie vondoag daut nich doonen. Oba doa sent Menschen, dee doonen daut. Doa sent Menschen, dee doonen daut soo. Jo, daut, ekj well nich mea aun Buta no. Daut jinkj sea schlajcht. So, okay, go. Nu woa wie met de Bootschoft verwoats gonen. Ekj hab vondoag eene lange Bootschoft, oba ekj woa seenen, de bosich derchtogonen. Doa es soo väl bie, ekj kaun et hia un soo, ekj weet daut nich, ekj woa daut onmedinjt aula derchkjrieen. Oba ekj well seenen, de Punkt dan bät derchtogonen, waut daut es, un besonda wan wie fausten un bäden doonen, un daut wie woaren dit Dinkj bät kloa kjrieen. Weetst du, ekj jleew, daut es nuscht nich woa, waut de Menschen sikj froagen, wan dee ieescht bekjieet sent, un wie sent kjlien Stootje bekjieet, waut fruachst du die, wan du ieescht een Stootje bekjieet wieescht? Waut es eent, waut du die froagen deetst? Wäa well hia mol sajen? Kjlien Stootje bekjieet wieescht, du fangst aun Bibel to läsen. Waut hast du fa eene Froag? Wie sent werkjlich Christen, come on. Oba waut, wow. Oba waut kjikjst du fa die? Wan du Bibel läsen deist, waut kjikjst du fa die? Dit es sea, sea fein. Ekj kaun nich aun daut jedocht un dit, oba fa dien Läwen jrod. Aha. Wow. Wow. Okay. Waut hab jie noch jebät? Ekj wudd jlikj met froagen, because ekj well weeten, okay, deit junt daut aules soo, daut es mie daut. Ekj jleew, wan ekj junt dit wudd sajen, jie wudden fuaz agreeen, waut junt dit uk jedonen haft. Es et nich werkjlich? Wow. Waut noch? Come on, poa Dinja noch mea. Come on. Hia waut Marieke sajcht, waut well Gott nu von mie? Waut saul ekj nu doonen? Dise Gowen waut to sennen. Wua sie ekj nu bie? Dit aundre, 100 Prozent, 100 Prozent. Oba ekj saj bloos, dit wia een Dinkj waut mie meist fuaz toom froagen muak. Ekj läs Bibel derch un dan läs ekj daut 1. Korinta 12, doa wia daut von de näajen Gifts, waut doa wia, woon Gift von dee sie ekj? Woon Gift hab ekj? Ooda wan ekj läs doa en Efeesa 4, woon sie ekj von dee, waut doa bennen es? Ooda dan läs ekj opp eent en Reema 12, woon sie ekj von dee, waut dise Gowen haft? De Gowen waut doa wieren, dee fruach ekj mie. Haft daut noch someone? Fruach jie, waut fa Gowen hab jie? Ooda wäa sie jie? Haft daut someone, ooda sie jie, sie ekj besonda? Okay, okay. Like, du opp eent fruachst die, to waut sie ekj opp dise Ieed? Un lot mie sajen, jieda Kjint Gottes haft een Calling opp sien Läwen. Daut jeft nich soont, wan du een Kjint Gottes best, daut du nich een Calling hast. Es de Calling veschieden? Sitt dee veschieden? Jo, sitt dee. Un daut es wua wie vondoag een kjlien bät nengonen. Ekj weet daut aule waut lang nich gonen, oba ekj well junt sajen, daut, wan wie daut eemol haben, daut wie weeten, doa es een Calling opp ons, un doa sent veschiedne Gifts. Un eena von dee Gifts, see sellen mie bennen operaten, soo daut de Kjarpa Jesus kaun foadich jebrocht woaren. Because de Kjarpa Jesus es doa en ons bennen, oba wan wie daut nich läwen doonen, dan kaun hee nich daut doonen, waut hee well. Weet jie daut dit hia bennen, woo väl emma hia bennen nu sent, hia Menschen, daut jieda eena een bät von een Kjarpa es? Un daut bät von een Kjarpa, wan dee daut deit, waut hee saul doonen, dan opp eemol haustich jeft daut een stoakja Kjarpa. Mott sajen, bloos eene, Bernd haud jistren von een Story, wua eena wia lang jelämt jewast. Un dan haud dän siene Sän nich mea wult schaufen. Un weetst du waut, wan Sän nich schaufen deit, dan deit dien gaunza Kjarpa nich rajcht operate. De Sän, dee doonen daut, daut de Kjarpa mott moven. Un doawäajen mott jieda bät, mott daut doonen, waut hee saul doonen. Amen? Daut es ons kloa. Oba nu woa wie daut en ons nenplaunten, nensaten un sajen, wan ekj eene Sän sie, waut doa veleicht jelämt es aul lang, waut dee von die aun kaun, daut fangen aun to doonen, waut dee saul doonen. Un wan wie daut woaren doonen, dan woa wie bloos stoakja woaren. Ekj sie hia een poa Friedags trigj, dan deed Willy hia bowen bäden, dan säd hee hia un soo, dit es 21 Doag, ekj jleew, wia Willy. Waut hee säd, Gott well die Gifts jäwen, waut doa soo wieren fa ons Menschen. Un von dän Dach aun hab ekj studieet. Von dän Dach aun kjikj ekj, ekj wist daut aule Bibel säd daut, oba ekj säd, waut haft dit to bedieden? Waut es dit fa ons? Un von doa aun woa wie een bät en daut nengonen. Waut sent dise Gifts? To waut sent dise Gifts? Wuarom sent dee doa? Un nu woa wie seenen. Un nu woa ekj gaunz ieescht wajch sajen, Gifts, waut de Herr die jäwen deit, jeft hee die kjeenmol fa die. Daut mott wie gaunz ieescht kloa haben. Wan du jleefst, daut dee sent fa die, dan woascht du een Trubbelmoaka sennen. Wan du daut jleefst, dee jeft daut soo, waut du kaust een Säajen sennen fa een aundren, dan woascht du daut läwen, waut de Herr die jesajcht haft fa die. Un dit woa wie gaunz vesajcht, wie wellen daut seenen. Nu well ekj junt haben, daut wie wellen von die aun, dit woat veleicht dolla sennen, een bät Teaching sennen, oba ekj well haben, dit saul nengonen. 1. Korinta 12. Un ekj haud et, ekj weet nich, woo väl ekj dit hab äwajeläst, un äwajeläst, un äwajeläst. Doa es soo väl powerful Dinja bie, waut sea weinich von jerät woat. Un ekj well haben, dit es 1. Korinta 12, woa wie vondoag een bät derchkomen. Okay? Un wie woaren lang nich, wie woaren nich soo wiet komen, veleicht aus wie wellen, oba ekj well et hia weens de Punkten rutnämen. Okay, daut ieeschte es, daut daut saul toom Säajen sennen fa dän Näakjsten. Okay, nu woa wie Varsch 7 läsen. Varsch 7 sajcht daut, daut waut de Jeist, okay, 1. Korinta 12, Varsch 7. Daut es daut de Jeist en jiedrem Woakj es doatoo jejäft, daut daut aulem to Nutzen deenen saul. Daut es jejäft, daut de Näakjsta saul doa waut von kjrieen. Okay? De Näakjsta saul waut doonen. Ekj weet nich, wuarom mie daut hia biefoll, oba ekj docht aun Abraham. Wan wie en Alberta mol wieren, un dan kjeem Onkel Carrera doa han, un Abraham met siene Grand Marquis, ekj weet noch krakjt, siene Grand Marquis, dee haud eene lange, brune Grand Marquis, un dee schmad sikj met Onkel Carrera rom, aulawäajen wua hee wia, oba Abraham wia dee, waut, nä, Eb, nä? Sorry, ekj weet nich, aundasch saj ekj, ekj hab mau jieda een 10 Nomes. Okay, Eb. Un Eb, dee deed doa een Woakj, waut Menschen veleicht nich sagen, oba dee deed een bät, waut dee deed, daut dän aundren sien kunn utjeläft woaren. Un krakjt soo es daut en onse Läwes. Ieescht wan ekj doa saut, un dan foll mie dee bie met de Grand Marquis. Un wie kunnen Motel schlopen, wäajen du daut doa renten deetst. Doa sent Dinja, waut wie en ons Läwen doonen, daut doo wie emma, daut daut kaun een Säajen sennen fa dän Näakjsten. Wan daut es om die, dan best du selfish. Oba wan daut es fa dän Näakjsten, dan kaun daut een Unjascheet moaken. Un daut tweede es, dit es gaunz krakjt, waut ekj sajen doo, wan du een Gift, wan wie dise Gifts haben, wuarom doonen soo väl Menschen nich operaten en dise Gifts? Weet jie daut, wan du dise Gift en die bennen hast, du hast een Kaumf rein emma jäajen de Gift? Un horch mol dit, dit es sea, sea interessaunt. Dit sach ekj hia, un ekj woa hia enne derchgonen. Daut sach ekj hia, Varsch, woo väl es et hia en soo? Varsch 6. 1. Korinta 12, Varsch 6. Woascht du han, mol blädren? 1. Korinta 12, Varsch 6. Du hast veschiedne Sorten, doa sent veschiedne Sorten von Krauft, oba doa es een Gott, dee aules en aules wirkjt. Hia sach ekj opp eemol hastich, daut brukt eene Krauft, wan du dise Gifts operaten best. Wäajen waut? Wäajen doa es eena jäajen die. De mieeschte Menschen sajen soo dit, wan Gott mie dit jejäft haft, dan saul et naturally mie rutschälen. Un wan et nich naturally mie rutschälen deit, mott et doch woll nich von Gott sennen. Or some would say, dee woaren sajen, oh, wan Gott mie dit jejäft haft, daut ekj kaun en Weisheit räden. Dee woaren met soone Näs romgonen, daut et nich räden deit, un gonen aulawäajen nenn un sajen, ekj sie de Näs, ekj hab Weisheit. Weetst du waut? Wan du weetst, daut doa een Kaumf jäajen die es, dan weetst du daut, du hast een enemy jäajen die, dan woascht du emma seenen, daut du woascht oprechtich met daut gonen, de Gift, waut du en die bennen hast. Because du hast rein emma een Kaumf jäajen dän Gift, waut du hast. Rein emma. Wan du dän Gift woascht utläwen, du hast een Kaumf jäajen. Okay, horch mol, Varsch 10 sajcht daut. Een aundren es de Krauft jejäft. Krauft jejäft. Okay, daut brukt eene Krauft. Wan du dit operaten en dit bennen deist, daut brukt eene Krauft. Wan daut nich eene Krauft brucken deit, dan woat daut soo rutflowing, daut jieda eena hia bloos wua nenkomen, daut woat natural aula bloos, boom, woat daut aula sennen. Oba daut brukt eene Krauft. Weetst du, wuarom sea väl Menschen nich en daut operaten doonen? Wäajen dee nich en de Krauft gonen doonen. Woo kjenn wie en dise Krauft gonen? Ekj kaun nich aundasch seenen aus derch fausten un bäden. Daut wie Krauft kjrieen em Jeist, soo daut wie daut kjennen gonen utläwen, waut de Har ons jejäft haft. Dit bruck wie nich stähnen met daut waut rutkomt. Oba daut wie daut woaren em Krauft kjennen en ons bennen haben, daut woaren du un ekj läwendich hoolen. Doa woa wie meist fuaz hangonen. Okay, daut brukt eene Krauft. Hia mott et hia sennen, daut. En Lukas 10, Varsch 19 sajcht daut: Kjikj eemol, ekj hab junt Krauft jejäft, opp Schlangen, Skorpionen rom to kloajen un äwa Fiend siene Jewaulten to stonen, un junt woat daut aun nuscht schoden. Ekj hab junt Krauft jejäft. Markus 5, Varsch 30. Un Jesus spruak fuaz aun sikj, späad, okay, Jesus späad fuaz aun sikj, daut eene Krauft ut am jenomen wia. Un dreid sikj om un no daut Volkj un kjikjt, wäa daut jedonen haud. Eene Krauft fua ut Jesus rut. Wan du en dit operaten deist, dan motst du operaten en Krauft. Okay, sea, sea wichtich. Dee woa ekj noch een. Efeesa 6, daut es ons sea bekaunt. Doa sajcht daut, waut sajcht daut doa? Toolatst, sorcht doafäa, daut jie stoakj woaren derch de Krauft, dee de Har junt jeef. Lajcht junt daut Jeschirr opp, daut Gott fa junt reed haft, daut jie bestonen kjennen, wan de beese Fient junt aunjript. Wiels wie haben nich mau jäajen Fleesch un Bloot to kjamfen, oba jäajen Jewaulten, beese Jeista von de Himmelswelten un met Jewaulten un Harschoften von däm Diestren, dee äwa dise Welt harschen. Nämt aule Jewäaren, dee Gott fa junt, daut jie utrechten kjennen, waut daut brukt, bestonen to kjennen, wan de beese Dach kjemt. Okay? Kjenn jie daut wada seenen? Dit es rein aula haft et met dit to doonen, met de gifts, waut Gott ons jäwen deit. Wan wie daut woaren haben, dan bruck wie somewhere, waut de Krauft en ons bennen es, om doajäajen gonen. Kjenn jie daut aul seenen? Ekj haud daut noch kjeenmol ea jeseenen, wuarom en dee gifts, waut Gott mie jejäft haud, de gaunz jratsta Kaumf wia, om daut utläwen. Väle von junt, jie weeten noch gaunz jewess, daut jie een gift haben. Oba weet jie waut? Jie sent schleeprich jeworden en dän gift. Wiels daut brukt een Kaumf, wan jie daut utläwen doonen. Jie waut een gift hia bennen haben to heelen. Weet jie waut? Menschen sajen: "Jo, mie deit daut natural. Ekj, daut kjemt natural rut." Natural kjemt daut hia veleicht rut. Oba du hast die somewhere, daut must en die bennen kloa moaken, wäa du best. Wan nich, du hast een Kaumf jäajen die. Wan du een Evangelist best, weet jie waut, een Evangelist, daut jeit nich eemol, dän jeit daut soo sea scheen, waut hee aules haft. Dee haft daut kloa en sikj, waut hee daut es. Oba daut es een Kaumf, waut dee mott jewennen, om daut gonen doonen. Wan du jleefst, daut daut bloos aula hia rutfläajen deit, daut es woo de Kjoakj es dise latste Joaren jewast. Dee woaren von dit uk prädjen. Eena haft Weisheit, eena haft knowledge, eena haft dit. Dee woaren sajen: "Jo, daut es." Oba weet jie waut? Dee weeten nich, daut doa een Kaumf es. Un dee jleewen nich en dän Kaumf to gonen. Un wan du nich een jeistlicha Kaumf hast, dan es et dit nich wieet, waut du deist. Jieda wieet, waut doa es, doa woat een Kaumf sennen. Wan doa nich een Kaumf es, dan es et nich een Wieet. Okay, sea, sea wichtich es mie dit hia un soo. Efeesa 1, Varsch 19. Un daut jie bejriepen kjennen, waut fa eene riesende Krauft Gott en junt. Riesende, riesende Krauft Gott en junt lat werkjen. Riesende, riesende, daut es waut Grootet, daut es waut Majchtjet, waut en junt bennen es. Reema 1, 16. Weet jie waut? Daut sajcht et dit: "Ekj schäm mie nich met daut Evangelium von Christus. Daut es Gott siene waut? Krauft. Daut es Gott siene Krauft." Weet jie, daut een to raden, daut brukt Krauft? Weet jie, daut een to raden, waut hia bennen em Voll Sind woat sennen, daut brukt Krauft, waut dee kaun frie woaren? Weet jie, daut sommje hia bennen, wan dee em Sind läwen, daut dee kaun jebroaken woaren von de Sind, daut brukt Krauft? Daut brukt eene Krauft, wan doa nich eene Krauft es, dan woat daut kjeenmol passieren. Daut es wuarom Menschen nich weeten, woo em Jeist operaten, wiels dee jleewen nich aun Gott siene Krauft. Wan wie wellen Gott siene Krauft, daut sajcht et dit, dee jleewen aun Gott, oba denying his power, sajcht hee, von soone Menschen blief wajch. Wan du daut nich jleewen deist, daut daut Krauft brucken deit, woo du bie läwen deist, weet jie waut, du woascht nuscht waut seenen, du woascht veleicht väl räden, oba du woascht daut nich seenen en dien Läwen. Doawäajen es daut wichtich, waut ekj jleew, daut sea wichtich es, daut wie motten en hinja de Däaren waut derchkjamfen, daut buta de Däaren waut rutkomt. Wan du nich hinja de Däaren waut derchkjamfen deist, dan woascht du kjeenmol buta de Däaren daut doonen. Waut meen ekj met daut? Wan du nich woascht em Jeist waut derchkjamfen, auleen fa die, dan woascht du daut hia bennen ooda rom die nuscht seenen. Un daut brukt krakjt dise Krauft, dee mott en die bennen operaten. Un du woascht du daut gaunz mieeschte to doonen. Wiels Gott haft daut 2000 Joa trigj aul jedonen. Dee kaun hia nich noch eemol trigjkomen un sajen: "Híjoles, du motst noch met mea Krauft jäwen. Ekj well noch eemol Krauft jäwen." No, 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 no. De Krauft es doa. Oba waut deist du doamet? Soo schwind aus du die opmoakst, daut es waut de Krauft en die nenkomt. Un de Krauft es actually en ons bennen, waut doa rutkomt. Nu, waut Gott kaun daut doonen, waut du west haben. Un daut brukt krakjt dise Gifts. Un dan woa wie wieda gonen met dit hia un soo. Okay. Wan wie dit eemol kloa haben, daut daut Krauft brucken deit, dise Gifts. Nu woa wie en dise Gifts nengonen, waut doa sent. Doa sent näajen Gifts, daut es ons bekaunt. Näajen Gifts, dee sent en dree, en dree, en dree jedeelt. Nu woa wie dise Gifts derchgonen, dan woa wie doamet wieda gonen checken. Okay, daut ieeschte es Weisheit. Tweedet es Erkjantnis. Un dreddet es Gloowen. Dee dree Stekj, daut es en eent jedeelt. Ekj woa hia schwind aunbläden. Ekj haud et hia en soon, bie mie felt et, I don't know, jeit junt daut uk soo, en de Bibel bennen, daut es leichta aus een Tablet. Ekj jleich miene Bibel. Ekj jleich doa bennen. Doa teekjnen un doa unjaschriewen un daut betuschen un doa hanschriewen. Because, wan daut blift doa bennen. Weetst du, een Tablet, daut blift doa nich bennen. Wan et haustich dan woat mien Tablet schwoat un dan kjil ekj mie dän fein, wia aules wajch. Ekj saj, wan dit Tablet soo fein kjillen, dan woa wie noch met Schult sennen. Well, daut es soo fein, dan hab ekj een bät Backup, nä? Ekj docht, lat uk soo stonen. Kaun ekj nich mea oppbacken. Okay, hia sajcht daut, sajcht Weisheit, Erkjantnis un Gloowen. Dit dreejetslei es waut du motst en die vestonen. Dit dreejetslei. Daut tweede es Heelen, Wunda un Profezie. Dit es waut ut die rutkjemt, wan du een Woakj hast. Dit es een Woakj. Daut ieeschte es en die bennen, waut du motst vestonen. Daut tweede es een Woakj, waut passieren deit. Daut dredde es Jeista unjascheeden, en Sproaken to räden, en Sproaken uttolajen. Soo, dit sent näajen Gowen. Un ekj jleew, dise näajen Gowen hab wie hia bennen, mott wie haben. Mott wie waut met doonen. Un motten en daut operaten. Woat daut met veschieden loten? Yes, soo woat. Oba du motst somewhat von dit. Waut ekj jlikj nu, ekj weet nich, waut jie doonen, oba ekj well junt opp iernst toroden aus Elren. Weet jie, waut fa Gowen june Kjinja haben? Ekj doo noch lang nich sajen, nu hab ekj daut sea väl, lat Stekj woaren. Ekj saj mie, best bedoelt? Ekj froag Heilja Jeist, waut fa Gow haft Vicente? Waut fa Gow haft Salma? Waut fa Gow haft Rose? Waut fa Gow haft Janaya? Waut fa Gow haft Jamila? Un dan jinkj ekj doa derch met daut. Un dan säd ekj: Herr, west mie daut wiesen, daut ekj kaun fa die kjamfen, fa dee Gow waut dee haben. Because daut brukt een Kaumf. Besonda, ekj weet sest noch nich een, wan du em Oolen Testament derchläsen deist, wäa dän gaunz jratsten Kaumf derchjeit, daut es een Profeet. Wäajen een Profeet jeit fa een Nation prädjen. Dit es, rät hia nich von Profeet. Ekj well bloos kloa sajen, dit es opp aundre Städ sent noch eemol fief Gowen. Dit es fa Leidaschoft, waut doa woaren leiden, Dinja doonen. Oba weetst du waut, wan du een Kjint hast, waut een Profeet es, dan weetst du, dan motst du kjamfen fa dän. Because daut brukt eene Krauft, waut doa jäajen dän es. Wan du een Kjint hast, waut doa soo een Evangelist es. Aula, jieda eena. Een Apostel, een Evangelist. Dise, du motst die sea, sea kloa haben, wan du daut hast, kjamf du fa dee, wiels dee woaren veleicht nich weeten, woo to kjamfen. Okay. Waut es de Unjascheet von Weisheit un von Erkjantnis? Es doa een Unjascheet? Waut es de Unjascheet? Waut kaust du mie haustich sajen? Okay. Wäa haft noch waut? Weisheit un Knowledge. Dit es sea, sea interessaunt. Krakjt waut Papa säd, nich? Sea, sea kloa. Ekj well junt bloos sajen, wan Weisheit en de Stow nenkjemt, dan feelst du die safe. Wan Knowledge en de Stow nenkjemt, dan feelst du die veauntwuatlich. Wan Weisheit en de Stow nenkjemt, wan somewhere Weisheit haft, dee kjemt rom die, dan feelst du die safe. Wäm Weisheit haft, dee von Gott jekjräajen, daut dee woat räden, du woascht die feelen protected, du woascht die feelen, dee weet waut dee well, dee weet wua dee han well, dee weet waut en sien Läwen aunjeit. Oba wan Knowledge en de Stow nenkjemt, dan weetst du eena, dee woat met daut gonen waut dee haft. Wie haben sea, sea väl Menschen, waut Weisheit haben. Daut sajcht, unjastalt junt Gott, doot junt deemootjen, dan woa jie Weisheit kjrieen, nich? Ons fält Weisheit, wan wie nich Weisheit haben, jeit daut Volkj, kaun daut Volkj nich seenen. Oba wan wie nich Knowledge haben, dan jeit daut Volkj unja. Weet jie waut daut sajcht? Jesus sajcht nich, daut sajcht nich, de israelitische Volkj haud soo schrakjlich väl Weisheit, daut es wuarom dee unja jinjen. No, daut sajcht, dee hauden nich Knowledge. Weisheit hauden dee, dee wisten waut von Gott, veleicht irjentwaut jeschräwen stunt, oba dee deeden nuscht met. Dus een Mensch waut Weisheit haft, dee woat hia nenkomen, dee woat to die räden. Ekj kjan soone Menschen, wan dee mau rom mie komen, dan, ekj feel mie soo safe un ekj weet, dee weet aules von A bat Z. Dan weet ekj, dee deit nuscht. Dee weet bloos aules. Un weetst waut, ons fälen soone Menschen. No, waut dee sellen doawäajen waut doonen. Oba ekj well junt sajen, dan kjemt doa eena nenn, waut de Knowledge haft. Un dee brukt de Weisheit. Weetst waut? Dan jeit daut Volkj wieda. Dan schift daut. Dan endat daut. Dan jeft daut opp eemol waut. Un dan kjemt de dredde Persoon doa nenn. Waut haft de dredde Persoon? Dee haft Gloowen. Bloos puff opp, jo, bloos Knowledge, krakjt. Wan du bloos soo jreis un väl Knowledge hast, du weetst aules, waut daut aules schaufen deit, du woascht verwoats gonen, weetst du, daut pufft bloos dän sien Kopp opp. Oba dee mott Weisheit haben, dee mott Knowledge haben, un dan kjemt de dredde doa nenn, dee haft Gloowen. Dee jleeft, aules es mäajlich. Daut es Abraham. Daut es Abraham. Weetst du waut, wan dee wua nenn kjemt, daut sajcht, daut es soo krakjt noch, wan daut 10 Joa diat. Oba wan de Herr jesajcht haft, dan woa wie gonen. Some von junt sent hia. Wan dee nenn komen doonen, daut es mie krakjt doonen, waut de Menschen sajen doonen. Wan Gott jesajcht haft, dan woa wie gonen. Daut es mie doonen, aus de Menschen sajen, wie kjennen nich. Weetst du waut, soone Menschen fält ons. Wan dee ieescht aunkomen, dee ieescht felt daut aula ut, dan kjemt dee Mensch bie die, dee haft Gloowen fa aules. Un ekj saj, hia sent some von junt hia bie, waut Gloowen haben. Ekj wudd sajen, ekj weet daut, wan jie daut woaren lang nich jleewen, daut woat ons passieren. Oba junt fält et noch somebody, waut junt noch Knowledge noch bieet. Ekj saj, eena, wäa Gloowen haft, daut es Quan. Waut doa hinjen sett, dee Mensch haft Gloowen fa aules. Ekj kjan am noch mau een kjlien bät. Oba somewhere mie bie, wan ekj dän saj, ekj saj Gloowen. Ekj saj, daut es een Maun von Gloowen. Daut es een Maun sien Gloowen aus Abraham. Ekj hab actually jebät fa dän, dan hia ekj daut de Herr säd, dee haud Gloowen soo aus Abraham. Un weetst du waut, soone Menschen fält ons. Oba ons fält et Menschen, waut Weisheit haben, waut dee waut vestonen kjennen, un Weisheit woat von Rajcht un Orrajcht weeten. Wan een Mensch Weisheit woat haben, doawäajen sajcht daut en Jakobus, sajcht daut, wan junt Weisheit fält, dan froacht Gott, daut hee junt daut woat jäwen. Daut es Jakobus 1,8. Daut jie woaren Weisheit haben. Een Mensch fält Weisheit to weeten, waut Rajcht un Orrajcht es, daut hee weet, waut en sien Läwen aunjeit. Oba een Mensch fält uk Knowledge. Een Mensch fält uk Gloowen. Un dan woa wie seenen, dan kjemt de aundra aun, un daut es doa soo, daut es de vieede, daut es dee, waut doa Heelunk en sikj bennen haft. Waut Gott am jejäft haft. Saj mol, ekj kom een Mensch fa die bäden, daut du feelst, du woascht jeheelt. Oba lot mie daut sajen, doa sent twee veschiedne Dinja. Waut es daut fefte? Wäa weet daut? Daut es dee, waut de Wunda kaun doonen. Oba dee, waut de vieede es, waut wie dee? Dee, waut de heelen kaun. Waut es de Unjascheet von dee, waut de heelen kaun, un dee, waut de Wunda kaun doonen? Wan ekj wudd hia nu aunkomen, een Heela woat sea väl System. Weetst du waut? Sea väl Menschen, dee fält äa Hoat to heelen, äare Seelen to heelen. Dee woat aunkomen, dee woat dän Mensch gonen aunfoten, dee woat fa am bäden, dee woat sajen, hey, du kaust verwoats gonen. De Mensch woat wieda gonen, opp eemol woat hee feelen, sikj fangen Fräd en sikj bennen to feelen, dee woat fangen to feelen, ekj kaun nu Dinja doonen, waut ekj ea nich kunn. Ekj wia soo jebroaken, ekj kaun nich verwoats gonen, oba nich bloos daut. Dee woat physically, wan die irjentwaut es, dee woat komen fa die bäden, du woascht veleicht nuscht feelen hia bennen, du jeist rut, een poa Doag wieda, hei, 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 ekj fang aun to feelen, mien Läwen veendat rein gaunz. Ekj feel, doa kjemt Heelunk en mien Läwen aun. Okay, sea wichtich. Oba dee, waut de Wunda deit, daut es dee, daut dee, puh. Wunda, daut deit passieren opp de Städ, wua dee es. Un doo die nich jleewen, wan du de Gow hast toom heelen, daut du emma woascht aulawäajen diene Näs mank henjen, wan de Wunda doonen. Sie tofräd, wan Gott die brucken deit toom heelen. Weetst du, daut es een sea, sea, sea fein Dinkj. Meist emma sitt die daut aundre nich scheena gonen aus waut du hast. Du weetst daut nich, waut du hast, oba du weetst meist emma, sitt die daut aundre nich scheena gonen. Wuarom? Wiels du jleefst, daut es bäta aunjeseenen. Un doa motst du un ekj von frie woaren. Daut wie nich wellen dit toom scheen gonen, wie wellen dit toom säajnen. Wan du daut ieescht deist toom säajnen, dan jeit daut nich mea om die, dan jeit daut om dän. Wan ekj hia en soone Kjoakj hia ben, wia vondoag zemorjes, mie jinkj vondoag zemorjes, ekj jinkj rom, ekj bäd un ekj säd: Har, waut kaun ekj doonen, daut ekj kaun een jratra Säajen sennen fa de Kjoakj? Waut kaun ekj doonen, daut de Kjoakj, wan dee woaren no Hus foaren, dee woaren sajen: Dit wia nich eent nich selwje, dit wia actually, ekj kjrieech hia waut von. De Kjoakj woat no Hus komen, sajen: Ekj hab mea von Gott sien Wuat jenomen. Waut kaun ekj doonen? Dan säd hee: Hast du een jratret Hoat fa dee aus fa die selfst? Hast du soon Hoat fa dee Menschen, daut du daut woascht seenen, wan du ieescht woascht lang lota, veleicht 20 Joa wieda, du woascht seenen, dee Menschen sent soo sea veendat, du woascht die selfst nich mea doamank seenen. Ekj säd: De Har säd, wan du daut woascht doonen, dan hab ekj kjeene Angst, dee woaren waut kjrieen. Ekj säd: Goot, ekj well daut doonen. Weetst du waut, wan jie no väaren komen, dan, wan ekj kom prophezeien, waut de Har mie jäwen deed äwa junt, mie jeit daut soo sea scheen, wan ekj daut seenen kaun, daut june Läwes veendat woat. Wiels ekj weet daut, daut es fa junt goot, un de Har, opp eemol hastich kjikjst du die rut. Weetst du, wan du em Jeist läwst, dan kjikjst du nich mea en die nenn, dan kjikjst du die rut. Un wan du die rut kjikjen deist, dan best du von die wajch, dan kjikjst du no daut, waut du hast, weetst du? Un daut motst du en die bennen kloa haben, wan du dit hast, wan du dise Gowen utläwen deist, daut du daut deist fa dän Näakjsten. Du jefst daut, jie Worship Team, waut hia bowen sent, wan jie hia worshiping doonen, wan jie jleewen, daut Worship jeit om junt, dee sellen junt aunkjikjen, dan hab jie daut noch nich vestonen, waut fa eene Gow daut es. Oba wan jie wellen, waut emma jie kjennen, daut de Kjoakj woat jesäajent woaren, de Kjoakj woat aunfangen auntobäden, du sitst opp eemol hastich, oh, Halleluja, ekj jäw mie dolle Haunt un ekj see mea Menschen, dee roaren doa irjentwan, wan wie worshiping doonen. Ekj see mea Menschen, dee häwen Henj opp, wan wie worshiping doonen. Ekj see mea Menschen, dee haben eene Jemeenschoft met Gott, wan wie worshiping doonen. Weetst du waut, dan sull jie Gott lowen un sajen: Dit es waut mien Velangen es. Daut de Kjoakj woat en Jebäd nenkomen, wan ekj aunbäden doo. Un daut es, weetst du, daut es een kjlienet, oba een grootet Dinkj, om ons kjanen lieren von bennen. Un dan, wan wie daut doonen, dan opp eemol hastich rom dee, dan fangen dee aun jesäajent to sennen, dan fangen dee aun Gott Dinja to doonen, dan sitst du opp eemol hastich, wow. Dan fangt et emma scheen aun to gonen. Ekj hab noch meist kjeena soon Stekj jehaut. Ekj haud aul emma een bät veleicht soon, oba nu opp eemol hastich hab ekj waut sea interessaunt en mie bennen oppjewakjt. Un ekj jleew, ekj haud jesajcht fa. Oba jie weeten nich, woo scheen mie daut jeit, wan somebody hia bennen goot von een aundren Oabeida rät. Ekj weet nich wohäa. Latst opp eemol hastich funk en mie bennen opptowaken. Daut es mie eendoont, aus ekj dän Oabeida kjan. Oba wan somebody hia bennen sajcht, ekj hab eenen gooden Oabeida, daut fangt en mie bennen aun. Daut es een kjlienet Jungkje bennen. Dan hupst hee doa bennen. Dan sajcht hee, yes. Wow, ekj frei mie doatoo. Ekj wia de latste Wäakj bie mienen Brooda, un dan sajcht mien Brooda, hee haft eenen feinen Oabeida. Un ekj säd to Ola, ekj wudd foaren, ekj säd, Ola, ekj säd, dit jeit mie soo deewasch goot, daut hee eenen feinen Oabeida haft. Mie fangt daut emma scheen aun to gonen, wan de aundre Menschen eenen feinen Oabeida haben. Un weetst du waut, ekj jleew, daut fangt somebody en mie bennen opptowaken, waut ekj docht, daut jinkj veleicht aun mie. No, daut jeit om Säajen fa dän Mensch, waut doa es. Dan sitst du opp eemol hastich, diene Gow fangt aun gaunz aundasch aun to operaten, wua du bennen best. Kjenn jie daut soo en daut Bilt? Un ekj well junt sajen, dit brukt, om dit gonen utläwen, du motst die intentionally daut wellen gonen doonen. Du motst daut wellen to doonen. Mott sajen, es dit. Waut wurscht du doonen, wan somebody hia aunkaum, dee kjeem hia met eenen gaunz nieen Truck hia aun? Waut deist du en die bennen? Weetst du waut, von Aunfank emma, wan hia somebody hia wudd aunkomen, veleicht met eenen Cybertruck hia wudd aunkomen, weetst du, ooda somebody waut ekj noch well haben, un dee wudd aunkomen, weetst du, dan wudd ekj sajen, dän well ekj haben. Un weetst du waut, un wan du ieescht opp irjent Sied no nenn jäwen deist un du sajchst, ekj woa nich soon Stekj Denkjen haben, ekj woa sajen, Maun, ekj frei mie fa dän Mensch. Dee Mensch kaun soon Stekj Truck haben. Wow, that's awesome. Ekj wensch, dee could have busted met dän Truck, dee wudd kjeena Accident haben met däm. Dee Truck, dee wudd emma schmock loten. Dee wudd de busted haben. Un waut emma dee haben. Dan wudd ekj froagen, waut dee juist fa die? 200.000 Dolla. Nu, en die bennen sajen, daut es to dia. Weetst du waut ekj en mie bennen hab jesajcht? Daut woat kjeenmol waut sikj soo en mie Mejal rutkomen. Un du woascht sajen, daut es 200.000 Dolla Truck hia, un ekj weet daut dee start 50.000 Dolla. Ekj woa sajen, Halleluja. Woo, Halleluja, Dave, du hast een feinen Deal jekjräajen. Weetst du waut wie doonen? Wie doonen ons selfst, ons Mind bräakjen, daut daut nich mea fleeschlich denkjen kaun. Wie seenen dän aundren Mensch. Oba de aundre Mensch haft wua een Hus jekoft. Un ekj hab jesajcht, waut hia? Waut hia es fa daut? Hä? 500.000 Dolla. Ei, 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 weetst du waut du jedonen hast? Waut woascht du doa betolen? Dee, dee rieekjt daut wiet, hä? Oba veleicht es daut soo, daut es waut ekj woa denkjen. Aulsoo, ekj lot nich mol mea mien Denkjen soo doonen. Ekj lot nich mea mien Denkjen, sest daut Denkjen. Ekj lot daut nich. Doo wie aule stupid decisions? Jo, daut haft veleicht uk, ekj uk. Oba ekj kaun junt sajen, waut fa Deals ekj jemoakt hab, dee woaren hia lachen fa de Stund. Waut es mie endoont? Oba weetst du waut? Come on. Wie haben waut säajnen fa onse Breeda un Sestren hia un soo. Wan du someone sitst un aundre haft, un see haben die noch mol Weisheit jäwen, gaunz jeneiw, du kaust Weisheit nämen, daut wie een aundra woaren Weisheit jäwen. Oba nich die loten sest dän Denkjen en die nenkomen, daut du emma west diene Näs doa mank henjen un dän proowen doa to pjakren. Lot daut een Säajen sennen fa dän Mensch, wan dee sikj freien deit. Un ekj hab daut aul foaken jesajcht, oba dit sent simpel Dinja, waut du un ekj kjennen ons Läwen shiften fa soo Dach un Nacht. Wan du west operaten en dise Gowen, dan lia die en dise Gowen operaten, daut du woascht von daut Bilt wajch sennen, daut Jesus kaun doa Har bennen sennen. Kjenn jie daut seenen? Ekj woa daut noch soo kloa. Un ekj woa daut emma wada sajen. Ekj hab mie noch nich dit jelieet. Mien Denkjen haud noch nich dit jelieet. Oba wie wieren en Kanada. Un wie koften ons doa eene Dodge Caravan, weetst du? Feine Van. Ekj jlikj de Van. Un ekj jeef äa noch billich fa dee, okay? Ekj docht, ekj hab billich jejäft. Oba de aundre veleicht lachen daut, sitt, oba okay. Ekj fua eemol un fua wie han, wie aus Frind aula toop, wie wieren eene Häad Menschen. Un dan kjeem dee Mensch, waut kunn een gaunz nieen Truck han. Ekj wist, daut dee haud daut Jelt. Ekj wist, daut wia een Mensch, dee haud fein Jelt. Dan kjeem hee sikj en onse roode Dodge Caravan bie ons aun. Sach sikj dee Van aun un säd: "Oh, daut es eene feine Van. Ekj jleew, wie woaren uk soo een Stekj kjeepen." Wow, jie haben eene feine Van. Woo, ekj stunt doa bie, ekj docht, jo, hast du waut to sajen? Waut sajcht see dan? Ekj kunn daut nich gaunz hieren. Ekj, waut sajcht see dan? Feine Van. Waut jleefst, waut sajcht see? Ah, wow, weetst du? You feel like a millionaire. Un du kaust een aundren säajnen met een poa Wieed ooda dän fluchen. Daut du woascht lota met dän toop kjennen gonen, ooda du woascht doa waut seien, waut du lota woascht kjrieen. Weetst du, waut wie dan met onse Jedanken seien? Daut sajcht, wan een Mensch denkjt, daut es waut hee woat bekomen. Wan du emma denkjst, daut de aundra es daut nich wieet, du woascht emma denkjen, waut daut wia. Un ekj hab waut nenjesat un ekj weet noch emma wada, mie foll daut noch een poa Wäakj trigj bie. Un ekj hab Buße jedonen doaräwa, un vondoag lach ekj doaräwa, because ekj weet daut, de Fient, dee woat nervous moaken, soo en mien Läwen han. Oba weetst du, waut mie biefoll? Dise Van, ekj jlikj dit ieescht doot sea. Dan haud wie noch lang mie, ekj wia eefach gaunz froh met de Van. Oba dan funk mie aun oolt to woaren met de Van. Ekj docht, no, dee ruscht soo sea, dee es soo lud von bennen. Wan wie von Kanada nu hia aunkomen, gaunz lang, daut jieda Uawa kjeem, un dee haud soon kjlienet Motorrad bie, weetst du? Dee kunn meist nich foaren, haud doa bowen noch eenen grooten Kaussen bowen, met eene groote Häad Kjinja doabie. Weetst du, wie sent jesäajent met eene Häad Kjinja. Dee wieren aula bie, wie wieren gaunz voll jepackt. Daut Bad kjenn wie hia. Best jieda Gast, dee doa stell haud Gast felt, soo väl Gast brukt. Weetst du, opp eemol wia daut oolt to woaren met de Van. Dan docht ekj, soo es dit. Un dit docht ekj bloos, un dit es waut mie kjeem. Un hia denkj ekj nich froh met, oba ekj well junt sajen, pass opp, waut du denkjen deist. Ekj docht, soo es dit. Wan ons ruschen must, haben wie nich, dan wia dee von de Insurance woaren betolt kjrieen. Jelt haben, nä? Gloowen kunn ekj nich, Haunt em gonen, un ekj kjeep, un ekj kjamf met daut, weetst du? Ekj kjamf met daut. Ekj docht, daut es nich, oba, ekj weet nich, oba, somebody, weetst du, un dan, jo, ekj haud aul Insurance betolt, un dan wudd ekj betolen, wofäa, nä? Dan kjeem wie no Mexiko en 2020. Un en Mexiko haud ekj kjeene Insurance. Dan foa wie no de Staut, dan foa wie Lisa un Henry daten. Dan dreid ekj een väa, dee schmadd ons en de Sied nenn, dee waut de Van gaunz toop. Un wie met. Een groot Wunda, nich dootjekjielt sie, God is good, ekj woa läwen noch lang. Kjiel gaunz toop. Must ekj Jan foadich betolen? Un must ons foadich betolen? Un must daut sennen, wua ekj väa jeseit haud. Un dee Arnt kjeem gaunz aundasch ut, aus ekj mie jewenscht haud. Halleluja, wie hauden aula betolt. Oba weetst du waut? Wan du irjentwaut die wenschen deist, waut du west bloos von aundre jejäft haben, pass opp, daut woat die kosten. Wan du emma wenschen deist, ekj wensch, ons passieet mol soo, mol es dit, daut de aundre Menschen äwa seenen, woo schlajcht daut met ons wia, weetst du waut, du woascht doa tolen fa. Doo leewa sajen, ekj wensch, ekj kunn aundre mea jäwen. Ekj wensch, ekj kunn aundre nich foadich jäwen. Ekj wensch, ekj kunn aundre dit jäwen, dan woascht du daut kjrieen. Daut es die von nich fa daut schaufen, nä, oba daut schauft soo daut. Wan jie wellen irjentwäm weeten, wäa daut loten, dan kjikj no mie. Un dit saj ekj von die aun, daut wudd ekj kjeenmol haben jesajcht, oba dit felt mie väl wichtja noch wada bie. Ah, waut es stupid guy, säd ekj. Ekj wia doa noch, jo, stupid, säden see doa noch mol, nä? Jo, oba daut es waut ekj wia. Waut es doa passieet? Ekj kunn bät mau ut de Ditch, nu, weetst du, bät? Jinkj scheen? Wie lachen en de Ditch, Maun. Jo, oba Gott es goot. Un dan woa wie rutfoaren, wie setten de Brell emma, fire, fire, soo säd de Wan emma bät aun, nä? Weetst du? Waut wie doa buten wieren. Oh, Gott es goot. Jo. Oba ekj well sajen, dit es, wan du west weeten, en dise gifts operaten, waut du kaust met doonen. Du kaust hia waut met doonen un du woascht hia waut met doonen. Du woascht hia de eene Wajch ooda de aundre Wajch. Du woascht toom Säajen sennen ooda toom Fluch sennen. Doa sent bloos twee Wäaj, sajen see emma. Weetst du, wan Kjinja oppwaussen, nä? Miene Mama haud een groot Bilt aun de Waunt. Doa wia een groota, breeda Wajch, doa wieren väle Menschen bowen. Doa wia een schmaulet Wajchje, rom de Akj, soo, rom de Boaj, soo, weetst du, een kjlien Wajchje. Ekj docht bloos, wan ekj ieescht jestorwen wia, dan ekj wull mie dän schmaulen Wajch seenen. Ekj kjikj doa aun, ekj sach krakjt, wua de Akj doa wia, weetst du. Dan docht ekj soo, dän Wajch woa ekj mie seenen. Ekj kjikj, wua de Puat wia. Ekj docht, daut wia soo real, wia daut bie mie. Oba meent wia, jo, daut wia fa hia. Oh jo, dän hab ekj jefungen. Ah, see, dän Puat hab ekj jefungen. Nu, meent wia, jo, daut wia en Johanes 14,6, weetst du? Un meent sajcht, daut hee wia de Wajch, de Woarheit un daut Läwen. Kjeena kjemt Voda buta derch am. Nu hab ekj dän Wajch jefungen. Oba ekj well junt sajen, doa sent bloos twee Wäaj en aule areas. Doa sent twee Wäaj en dise gifts uk. Wan du dise gifts west operaten en de gifts, dan bäta woat die daut aun, du west toom Säajen sennen fa dän Näakjsten. Ooda du west daut fa die, daut du west aunjeseenen sennen. Okay, daut näakjste es hia un soo. Ekj woa schwind derchgonen. Ekj weet, jie wellen verwoats gonen, oba een profeetisch räden. Profeetisch räden es soo sea, sea powerful. Un daut sajcht hee, wan wie läsen en 1. Korinta 14, actually profeetisch räden, sajcht Paulus, sull jie aula kjennen. Profeetisch räden, sajcht hee, doa sent see aula kjennen. Oba ekj jleew, doa sent besonda some Menschen, wua Gott daut jejäft haft, daut dee woaren besonda de Gow haben, to profeetisch räden. Un waut es profeetisch räden? Profeetisch räden es, waut en de Tookunft passieren woat en dien Läwen, ooda waut passieet es, waut kjeen aundra wist. Wan du soon Mensch rom die hast, twee Dinja woat fälen. Een Dinkj woascht du die fälen, dee openboat die. Un näakjstet Dinkj woascht du die fälen, dee well sikj openboaren, om sienen Nomen opphäwen. Ooda du best dee, waut daut well doonen. Ekj well die sajen, mucht daut emma soo sennen, daut de Näakjsta kaun een Säajen kjrieen. Sea, sea wichtich, okay? Wan du de Gow hast, ekj sie sea, sea froo, daut wie dee hia aula haben un daut wie daut kjennen gonen doonen. Okay. Daut näakjste es Jeista unjascheiden. Sea, sea wichtich. Jeista unjascheiden es sea, sea wichtich, wäa daut kaun. Un wäa de Gift jekjräajen haft. Oba lot mie daut sajen, daut sajcht nich Fleesch uteneen scheiden. Daut sajcht Jeista. Daut es jeistlich, saul daut unjascheiden. Weetst du, bloos kloa moaken. Wan Menschen emma räden, dan, oh jo, Mensch es disa, ekj feel daut, wan dee rom mie es, ekj feel, waut dee aules deit, dee läft en dit hia un dee läft en dit un dee rät en dit. Weetst du waut? Wan du Jeista unjascheiden deist, dan woascht du jeistlich sennen, nich fleeschlich. Wan du bloos fleeschlich sitst, wan du wua nenn kjemst, dan weetst du, du deist fleeschlich unjascheiden. Un daut sajcht, du jeistlich unjascheiden. Okay? Un daut näakjste es veschiedne Sproaken räden un Sproaken utlajen. Weetst du, daut es sea, sea wichtich, daut wie daut aula haben un daut wie daut woaren gonen doonen. Un ekj well hia wieda gonen. Ekj well hia soo, dan een kjlien bät gonen, daut wie dit noch kjeen latst woaren, dit derchgonen. Ekj weet nich, ekj feel mie hia unjen soo goot mank junt, wan ekj hia unjen sie. Oba hia sajcht eena, daut sajcht, wan jie dise Gifts haben, dan operate en dise Gifts, dan doot dee gonen utläwen. Oba waut sea väl Menschen nich jesajcht haben, un ekj well haben, hia woa wie noch derchgonen. Okay, daut es, sorry, nu woa ekj hia mol kjikjen. Hee, nu scharret et hia aum Dol. Oh jo, jo, daut dredde es, daut wie woaren sträwen no dise Gifts. Jleew jie aus Kjoakj, wie sellen doa actually no sträwen? Wan daut natural es, dan woat daut bloos derchflowen derch die. Oba wan daut jeistlich es, wan doa waut doahinja es, soo aus ekj ieescht aul säd, dan brukt daut eene Krauft. Un daut sajcht actually, wie sellen sträwen doano. No dise hechre Gowen. Horcht mol, ekj well junt een poa Bibelvarsch sajen. 1. Korinta 12, 31 sajcht et dit: Sträft iernstlich no de hechre Gowen. Un ekj woa junt noch een bätret Wajch wiesen, sajcht et doa soo. 1. Korinta 14, 1. Sträft doano, leeftolich to sennen, siet hinjaraun no jeistliche Gowen, un besondasch daut jie profeetisch räden kjennen. 1. Korinta 14, 39 un 40. Doawäajen, miene Breeda, siet hinjaraun no profeetisch räden. Un vebeet nich met Tungen to räden. Daut mott oba aules schekjlich un ordentlich jedonen woaren, sajcht et doa soo. Weet jie, daut sajcht opp mearere Städen, sträft doano, seet doano. Wuarom? Wäajen jie sellen een Säajen sennen. Daut es waut et es. Weet jie, Mensch, dee saul rein emma no sträwen, toom een Säajen sennen. Oba daut sajcht doa, daut jie daut kjennen doonen. Jie sellen daut doonen. Okay. Sea, sea wichtich. Eenje Menschen, dee feelen sikj soo, well, saul ekj doano froagen? Waut, kaun ekj dit doonen? Yes, du kaust. Un du sust daut doonen. Oba moak die daut kloa, wan du daut vondoag kjrichst, du woascht die tus fellen un aundawäajen woat et schälen. Tus fellen, aundawäajen schälen. Johanes 9,38 sajcht daut, sorry, es et 9,38? Johanes? Yes, daut sajcht, ut jun Bennastet woaren läwendje Streem von Wota schälen. Nich ut jun Butastet. Okay? Ut daut Bennastet. Waut meent daut, daut mott bennen jefelt sennen, toom waut et schälen kaun? Daut kaun nich buten sennen. Daut kaun nich hia opp eemol aunkomen, daut jie de Wäakj äwa haben un jun Fleesch jeläft. Un jie komen hia aun un sajen, nu woa ekj mol gonen to aundre aula prophezeien. Ah, dis Mensch, dee woat dit kjrieen. Jo, Mensch, waut jant hia. Wie fuaren mol met een met. Un hee sajcht, hee kaun aules seenen em Jeist. Dan jeit hee enne Staut bennen rom un sajcht, dis Mensch woat een nieen Truck kjrieen. Dis Mensch woat een Hus kjrieen. Dis Mensch woat dit kjrieen. Oh, dise Lied woaren dit kjrieen. Dise Lied woaren dit kjrieen. Un ekj fang, wow. Seriously? Veleicht wist du daut aul. Weetst du waut? Du kaust veleicht aulawäajen mank sennen. Un meist emma woat, ooda emma. Du weetst, du em Jeist operate. Oba dit saul passieren, okay? Okay, nu woa wie schwind wieda gonen. Un dan noch eent, sajcht, wan du dise Gift hast, waut jleefst du, sajcht de Bibel, sell wie dan doonen? De Bibel sajcht, wie sellen daut em Läwen hoolen. Daut es interessaunt. Menschen sajen, jo, oh, ekj hab soont dise Gift, ekj kjrieech mol 20 Joa trigj dise Gift un ekj woa romgonen un ekj woa daut doonen. Weetst du, waut de Bibel sajcht? Hool daut em Läwen. Hee mott et hia sajen, dan. Nu woa ekj hia soo. En 2. Timotäus 1, Varsch 6 un 7. 2. Timotäus 1, Varsch 6 un 7. Un dit es, wuarom ekj die ermon, de Gow em Läwen to hoolen, dee Gott die jeef, aus ekj die de Henj opplajen deed, sajcht Paulus. Aus ekj die de Henj opplajd, wiels Gott jeef ons nich eenen Jeist, dee ons forchtsom moakt, oba een Jeist von Leew, Krauft, Hart, Krauft, un daut wie ons selfst beharschen kjennen. Selfst beharschen kjennen un Krauft en ons haben, oba sajcht hee, hool de Gow em Läwen. Woo kjenn du un ekj dee em Läwen hoolen? Johanes 15,2 sajcht, aule Ranken aun mie, dee nich Frucht droagen, schnitt hee auf. Oba aule Ranken, dee sea luren doano, un sea lang wachten un seenen see gaunz schmock woaren, un dee woaren Frucht droagen, sajcht hee, nich? Waut sajcht daut doa soo? Oba aule Ranken, dee doa Frucht droagen, reinicht hee, daut dee mea Frucht brinjen kjennen. Un hia well ekj bloos gaunz kort hia sajen, wan du eene Gow jekjräajen hast, du woascht nich veleicht gonen dän Näakjsten doa fa dän siene 50 Joa vetalen, waut Gott en dän sien Läwen woat doonen. Oba du hast veleicht een Wuat. Sie jehuarsom met daut een Wuat, dan woat hee daut reinjen, daut et mea kaun jäwen. Sea väl Christen, dee wachten 10 Joa un sajen, wan Gott mie perfekt haft, daut ekj gaunz perfekt sie, dan woa ekj gonen. Weetst du waut? Dan woascht du met daut die loten begrowen. Du woascht opp eemol een Kloppen Ieed äwa dien Kjarpa sennen un du woascht nich een Kjleefaul von daut jedonen haben. Wan du woascht wachten, bat du aules woascht haben un dan gonen, dan woascht du nervös waut doonen. Daut es kloa mea, okay? Ekj weet. Oba du motst eemol, du motst met dän Voda Jemeenschoft haben, oba wan du een Dinkj opp eemol hast, dan go doo daut. Un daut sajcht, dee wäa woat Frucht brinjen, dän reinicht hee, soo daut dee mea kaun Frucht brinjen. Nich dee wäa wachten deit, nich dee wäa luren deit, nich dee wäa een Dach woat seenen, nich dee wäa perfekt es, nich dee waut aules toop haft. Dee sajcht, dee waut woat Frucht brinjen, dän reinicht hee, daut dee mea Frucht woat brinjen. Come on, Church, jleew jie daut? Dee wäa Frucht brinjen, dee woat dee mea jäwen. Du sajchst, well, ekj woa een Dach, wan ekj woa prädjen, een Dach, wan ekj woa fa Menschen bäden, dan woa ekj uk serven. Wan du vondoag nich woascht serven, veleicht met Koffe serven, met eent waut aundret hia doonen, lot mie dit sajen, dan woascht du kjeenmol serven, wan du groote Dinja woascht doonen. Dee wäa doa Frucht brinjt, dän reinicht hee, daut dee mea Frucht woat brinjen. Sea, sea kloa mott dit sennen. Wan ons Kjoakj dit nich kloa es, dan bäta foa wie no Hus un dakj wie ons too. De unjare Dakj lijcht eene dikje, woame Wolldakj. Oba bliew doa unja. Du motst gonen, toom waut du woascht seenen. Du kaust nich seenen, wan du nich woascht gonen. Hia bennen kloa moaken, ekj woa vondoag daut doonen, waut ekj kaun, daut de Har mie daut kaun jäwen, waut ekj well. Weetst du, en die es een Wellen bennen. Un daut sajcht actually en Psalm 23, sajcht daut, Gott well die dän Wellen, waut en die bennen es, well hee die jäwen. Oba dän kaun hee die nich aundasch jäwen, aus du woascht gonen, wan du die nich no feelen deist. Oba du woascht feelen, wan du woascht gonen. Ekj see en mien Läwen, ekj doo vondoag soone Dinja, waut ekj noch nervous ea ha kunt doonen. Ekj prädj to junt, jie schlopen actually nich aula. Ekj prädj to junt, jie horchen actually. Weetst du waut? Daut ha ekj emma wult doonen. Oba ekj must tru sennen met daut, waut de Har mie sajen deed. Eent wia dit, eent wia dit, ekj weet noch soo kloa. Ekj wia eene Nacht, ekj leech bennen. Un wie hauden upstairs, nu ekj wia de Schlopstow, ekj wia bennen, ekj leech doa un soo. Dan säd ekj: "Har, waut west du von mie haben?" Ekj haud kjeene idea, waut aules en YouTube wia. Dan wia noch nich YouTube, I don't know, de Menschen hauden jlikj aul aule YouTube, ekj kaun daut nich. Oba de Har säd to mie: "Moak een YouTube-Video opp." Un ekj haud kjeene Idee nich, waut ekj krakjt wull doonen. Ekj kjikj en de Garage aun, ekj stal mien Phone opp de Garage Däa nopp, ekj weet noch soo krakjt, opp de Garage Däa stal ekj daut nopp, ekj stunt hinjen aun de Wand, stunt ekj to stell un dan tok ekj, nich? Ekj säd: "Waut Gott en dien Läwen well doonen." Un ekj haud kjeene Idee nich, daut een Mensch wudd seenen. Oba ekj haud een poa Gruppen, wua ekj bennen wia, ekj schekjt dee doa nenn. Daut wia mien ieeschta, waut ekj weet, waut de Har säd: "Fang aun to räden." Un actually haben sikj jieda Mensch doa bekjieet. Menschen sent frie jeworden. Annie haft daut Video jeseenen. Ieescht Video. Come on. That's where we met. God is good. Come on. God is good. Kjenn jie seenen? Oba du deist soone Dinja, waut die nich, veleicht nich, du bennen aules daut klikjt. Oba du sajchst: "Wan ekj well Frucht brinjen, waut Gott daut reinjen, daut ekj mea kaun brinjen." Du motst die tru sennen, Maun. Ekj saj nich, jie motten aula gonen een YouTube-Video moaken. Oba du weetst krakjt, waut du motst doonen. Veleicht some von junt mott opp de Gauss nopp foaren. Un some woaren Menschen von Jesus vetalen, waut du nich mol weetst, wuarom saul ekj daut doonen? Oba weetst du, wuarom du daut deist? Wan du reinichst die loten deist, daut du mea kaust doonen. Some von junt sellen some een Restaurant foaren, some Dinja doonen. Oba weetst du waut? Wie motten ons loten reinjen, soo daut wie mea kjennen doonen. Amen? That's a very, very important. Ekj well mie spoden, jo? Jo? Johanes 14, Johanes 15, 16 sajcht daut: "Jie haben mie nich jewält, oba ekj hab junt jewält un aunjestalt, daut jie gonen un Frucht droagen. Frucht, dee doa bliewen woat. Dan woat de Voda junt jäwen, om waut jie en mienen Nomen bäden." Kjenn jie daut seenen? Like, wie moakt daut excited, dit to läsen? Come on. Ieescht sajcht daut, jie woaren Frucht droagen. Dan sajcht daut, wan jie de Frucht woaren droagen, sajcht daut, dan woa jie dän Voda froagen en Nomen, en mienen Nomen, un dee woat junt daut jäwen. Wuarom? Wiels dee well haben, wie sellen true Menschen sennen, daut de Voda ons daut jäwen kaun. De mieeschte Menschen lijen opp Kjnees un prachren no dän Voda un doonen nich eene Frucht opp dise Ieed. Go doo daut utläwen, waut de Har haft. Un dan sajcht hee, dan froag mie, un de Voda woat die daut jäwen. Come on, somebody. Na, soo schauft daut nich. Ekj mott ieescht mol aules haben. Ekj haud eenen soon gooden Frint. Un ekj hab am daut ea jesajcht. Un veleicht best du hia eena von dee beiden. Daut wia soon gooda Frint, dee haud soo sea väl Weisheit un Knowledge haud hee. Un dee Mensch säd: "Ekj woa gonen de Welt veendren." Un dee säd soo dit: "Ekj woa gonen dee Ehes halpen, waut doa uteneen jegonen sent, un dee waut doa wellen uteneen gonen, un dee woaren soo perfekt jelieet woaren, dan woaren dee mol weeten, waut see sellen opp Ieed doonen." Ekj weet noch krakjt soo aus dee daut to mie säd. Dee soo doa un ekj soo hia. Dan säd ekj to dän: "Wuarom jeist du vondoag nich?" Sajcht hee: "Ekj well daut perfekt doonen." Sajcht hee: "Wan ekj daut ieescht woa perfekt haben, dan woa ekj gonen un du woascht daut seenen," sajcht hee, "waut ekj woa doonen." Ekj säd: "Wow." Soo sajcht hee: "Ekj hab aul säwen Bläda voll jeschräwen, oba," sajcht hee, "ekj well mie noch too kjeen to räden, because ekj woa opp eemol een Fäla moaken." Un dee wacht, un dee wacht, un dee wacht. Wie wieren met dee toop, wie haben mearemol met dän jerät. Opp eemol een Dach haud ekj een Phone Call, wie kjeemen von een Camp wajch. Un dan säden see, dee hauden dän Mensch unjajefoaren, dee wia doot. Dee Mensch haft kjeenmol en äa Läwen daut kunt komen prädjen, waut hee en sikj bennen haud, wiels hee wull wachten, bat hee perfekt wia. Daut wia een Mensch von Weisheit, dee haud daut en sikj bennen, oba dee wuag sikj daut nich, wiels hee wudd Fäla moaken. Ekj well die sajen, wacht du nich, bat du doot best. Wiels dan woascht nich. Du hast de Gow von die jekjräajen, du bäta doo doa waut met. Saj: "Ekj woa gonen, ekj woa Frucht brinjen, ekj woa Dinja doonen, ekj mott daut en mie bennen, daut es een Kaumf." Daut brukt Krauft, ekj mott daut doonen, daut es nich irjentwaut, waut mie soo jankat, oba daut es irjentwaut, waut ekj well. Weetst du, een Janken un Wellen es een Unjascheet. Irjentwaut jankat die. Oba something en die bennen es, daut sajcht, ekj well. Ekj weet, daut ekj sie beroopen fa daut. Un ekj well gonen, because ekj well. Kjenn jie dän Unjascheet seenen? Ekj kaun en mie soo väl seenen. Un de Wellen, daut es von dän Voda. Un dän Janken es von dän Fleesch, dee jankat aules von die. Oba dän Wellen en die bennen, daut es von dän Voda, daut du woascht groote Dinja opp Ieed doonen. Oba du motst tru sennen met daut, waut die aunfangen es. Come on, come on, halleluja. God is so good. Ekj jleew, jie haben aules jekjräajen. Ekj well noch mea gonen, oba wie woaren nu seenen, es dit. Ekj well junt sajen, de Har, dee sajcht, es dit. Dise Varsch well ekj noch läsen. Jie lat. Paulus sajcht, es dit. Wan jie dise Gowen wellen. Weet jie daut Simon, dee duckat Paulus aulawäajen hinjaraun? Un hee kjikjt, wua Paulus steit, un opp eemol sajcht hee, no, no, sorry, dee Petrus hinjaraun jegonen. Un see, kjikjt, wua Petrus steit, un sajcht hee, daut waut du hast, daut well ekj uk haben. Un dan dee Petrus hinja bliewen un bäden. Paulus steit doa, Paulus steit en Aposteljeschicht 9, sajcht daut. Un aus Paulus an de Henj jelajcht haud, kjeem de Heilje Jeist äwa an un see räden en Tungen un profezeiden. En Aposteljeschicht 8, 17. Dan läden see an de Henj opp un see kjrieejen dän Heiljen Jeist. Weet jie waut, doa es een Unjascheet? Aus de Heilje Jeist doa es, daut du wada jebuaren woascht, ooda aus de Heilje Jeist en die bennen es, daut du doa kaust gonen läwen. Wie brucken rein aula dän Heiljen Jeist, daut sajcht, Gott sien Jeist jeft ons Jeist, daut wie siene Kjinja sent, Reema 8, Varsch 16. Oba Gott sien Jeist, wan dee kaun en ons bennen operaten met Krauft. Soo aus et sajcht en Aposteljeschicht 1, 8. Weet jie noch, waut daut doa sajcht? Daut sajcht, jie sellen gonen un dan sell jie doa wachten, bat de Heilje Jeist äwa junt kjemt, daut jie Krauft haben, toom gonen, wan jie brucken Krauft. Doa es nich kjeene Krauft jäajen junt. Un sajcht hee, wan jie dee Krauft haben, dan got en Jerusalem, dan got en Judäa, dan got en de Omjäajent un de gaunze Welt. Daut ieeschte en jun Hus, dan en de Omjäajent un en de gaunze Welt. Oba bruck Krauft, un jie sellen lieren doano, un dan, wan jie daut ieescht haben, dan sell jie gonen. Wan jie nich woaren met Krauft gonen, dan woa jie onmols destroyed woaren. Doawäajen wacht, bat de Krauft äwa junt kjemt. Soo, ekj well junt vondoag bloos sajen, ekj well bloos jehuarsom to sennen, waut Gott sien Wuat sajen deit. Un wan jie wellen vondoag, un jie sajen, ekj jleew daut ekj well gonen. Un Entscheidunk woa jie moaken. Un ekj well eent von dise Gowen, waut Gott mie jejäft haft, ooda waut hee mie vondoag woat jäwen. Ekj well Frucht brinjen opp de areas, wua ekj kaun. Ekj well Frucht brinjen, ekj well tru sennen met daut. Even wan Menschen mie uk rom mie nervous woaren daut seenen, oba ekj well doa noch tru sennen. Dit motst du doch gaunz ieescht kloa haben. Wan du nich en secret tru best, woascht du en grootet daut nich sennen. Daut es met finanziell soo staut un daut es met dit Läwen krakjt soo staut. Wan du nich doa best en de Bootsstow woascht tru sennen, dan woascht du hia en de Kjoakj uk nich tru sennen. Wan du nich woascht opp de Gauss tru sennen, woascht du hia bennen uk nich tru sennen. Du woascht motten tru sennen, wan kjeena daut sitt. Wan du sajchst, ekj hab de Gow jekjräajen toom serven, waut en Reema 12, wua wie hopentlich noch näakjstet Mol kjennen derchgonen, oba doa es et sea, sea kloa. Doa sent even Menschen, dee haben de Gow jekjräajen toom deenen. Un sajcht hee, wan du dee hast, dan doo daut met Freiden. Un wan du hast de Gow jekjräajen toom jäwen, dan doo daut met Freiden, sajcht daut. Un dit well ekj haben, ekj well junt vondoag nich de Henj opplajen, daut jie woaren morjen gonen un eene lange Näs haben un trurich kjikjen, daut es eene Koo. Weetst waut, jie sellen schaftich daut gonen doonen. Un wan jie Frucht brinjen, daut daut mea Frucht kaun droagen. Un daut jie daut woaren gonen utläwen, un daut jie daut woaren gonen doonen em Nomen von Jesus. Amen. Ekj jleew aun Generation, waut doa woat aum Fia sennen, soo aus noch kjeenmol ea jejäft haft. Ekj jleew aun Generation, doa woaren Dinja passieren. Oba ekj jleew, daut wie sent nu jrod en de Tiet, wua wie operieet woaren, well ekj jrod sajen, ekj jleew uk jo. Oba wua wie reed jemoakt woaren un daut wie tru sent toom Jo sajen. Come on, somebody. Ekj feel soo, dee soo mott prädjen, ooda somewhat fält hia mau. Em Nomen von Jesus. God is good. Okay, nu daut wie daut doonen. Wie emma well, ekj well junt bloos aunschieren un ekj well de Gow utspräakjen äwa junt, un daut jie dee woaren gonen utläwen. Bloos dee, wäa daut sajcht, ekj woa daut nich bloos hia bennen doonen. Ekj woa tru sennen. Daut jie junt hia woaren oppleien, ekj woa fa junt bäden, dan woa wie verwoats gonen. Nomen von Jesus, wie haben vondoag noch mea to doonen. Halleluja, wie wellen de Gow noch utläwen, aulawäajen wua wie sent. Hia es de Aunfank, in Jesus' name. Come on. Halleluja, halleluja. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you. Come on. Dit es eene Kjoakj aum Fia. Come on, halleluja. That's crazy. I love it. Ekj docht, wie wudden veleicht twee Städ no väaren komen. Hallelujah. Look at that. Jesus, you are so good. Come on, halleluja. Denkj mol aun dit aula, waut jie woaren doonen. Waut woa jie doonen? Come on. Cuauhtémoc woat veendat woaren. Korridor woat veendat woaren. Rubio woat veendat woaren. De Menschen woaren daut seenen, opp eemol soo, dise woaren daut gonen met Freiden doonen in Jesus' name. Come on. Hallelujah. Hallelujah. Come on. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Come on. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Jesus, ekj dank die fa dise Gowen, dee woaren rutjeschält woaren. Ekj dank die fa jieda eena, waut hia es hanjekomen. Ekj dank die, jieda eena, waut Jo jesajcht haft. Dee woat nich bat hia bennen Jo sajen, oba dee woat gonen. Halleluja. Eensmol wie schaufen, dan trakj wie ons Mann ut. Oh, halleluja. Ekj dank die, Jesus, fa waut dee woaren von die aun tru sennen. Waut du jesajcht hast, daut see daut woaren doonen. Dee woaren fangen aun to propheseien. Dee woaren fangen aun to Menschen to jäwen. Dee woaren fangen aun Menschen to halpen. Un some, wäa junt, wäa de Heelunk haft, wäa daut en sikj bennen aul lang haft kloa jehaut, ekj feel een poa Stekj bennen, dee aul lang kloa jehaut, waut äare Henj, wan see woaren wua auffoten, dee woaren jeheelt woaren, wua see woaren auffoten. Ekj bäd, daut du woascht daut en die bennen nich bloos kloa haben, daut woat rutschälen. Em Nomen von Jesus. Wan du dee best, moak die bloos op un saj: "Ekj sie reed. Ekj sie reed toom nämen. Un ekj woa daut doonen." Un wan du eena best, du sajchst: "Ekj well haben, daut saul een Wunda passieren. Wäajen Gott sien, ekj well haben, dee Menschen sellen jesäajent woaren. Daut jeit nich aun mie, oba daut dee Menschen woaren kjennen von äare Trubbels loskomen, von äare Krankheit loskomen. Daut du woascht tru sennen, sajen: 'Ekj woa daut doonen.'" Un wan du daut kloa hast, du sajchst: "Ekj well gonen propheseien, daut dee Menschen Gloowen haben un wieda gonen, daut du daut woascht kloa haben, daut du daut woascht doonen." Em Nomen von Jesus. Come on. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Come on. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Wie kjrieen nich ons aula een bät bäden. Em Nomen von Jesus. Come on. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Holy Spirit, have your way. Oh, rabababasa, le reba karabasa. Oh, sotoroba raba serebe. Em Nomen von Jesus. Em Nomen von Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Holy Spirit, have your way. Oh, hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Fire von bowen bat unjen. Du woascht daut kjrieen, waut du fa jefroacht hast. Em Nomen von Jesus. Du woascht daut kjrieen, waut du fa jefroacht hast. Em Nomen von Jesus. Heilja Jeist, touch. In Jesus' name. Du woascht daut kjrieen, waut du fa jefroacht hast. Em Nomen von Jesus. Fire in Jesus' name. Du woascht daut kjrieen, waut du fa jefroacht hast. Em Nomen von Jesus. Ekj spräakj anointing, blessing äwa die, daut du woascht gonen un tru sennen. Daut de Krauft, waut en die bennen es, woat emma stoakja woaren un emma kloara woascht du woaren, waut du saust doonen. Em Nomen von Jesus. Ekj bäd, dise Krauft, waut en die bennen es, dee woat rutschälen. Doa woaren groote Dinja passieren em Nomen von Jesus. Waut du fa jefroacht hast, daut woascht du kjrieen. Em Nomen von Jesus. Waut du jefroacht hast, daut woascht du kjrieen. Em Nomen von Jesus. Fire in Jesus' name. Du woascht operaten en dise Gowen. Em Nomen von Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Sie jehuarsom to sien Wuat. Un daut Kjlanste woascht tru sennen, ekj woa die groote Dinja wiesen. Em Nomen von Jesus, fire. Fire in Jesus' name. Du woascht daut kjrieen un du hast daut. Em Nomen von Jesus, daut woat die rutschälen. Waut de Herr jesajcht haft, daut woascht du doonen. Em Nomen von Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Waut du fa jefroacht hast, daut woascht du kjrieen. Un daut, waut du aul hast, daut woat sikj soo operaten, soo aus noch kjeenmol ea. Doa sent Menschen, dee luren, waut du woascht dien Mul opmoaken. Doa sent Menschen, dee luren, daut du woascht diene Henj opmoaken. Doa sent Menschen, dee luren, du woascht daut opmoaken, waut Gott en die bennen haft jejäft. Em Nomen von Jesus. So be it. Thank you, Jesus. Du woascht daut kjrieen, waut de Herr die jejäft haft. Daut woat actually die rutschälen. Du hast daut jekjräajen. En dise Gowen woascht du operaten. Em Nomen von Jesus. So be it, in Jesus' name. Du woascht daut en die, waut die bennen es, daut woascht du haben un daut woascht du läwen. Un ekj bäd, daut es waut du hast un daut es waut du woascht gonen. Em Nomen von Jesus. Fire von bowen bat unjen. Doa, wua du een Velangen no hast aul jehaut, Joaren, daut woat die rutschälen. Em Nomen von Jesus. Ekj saj, du best, de Gow von Gloowen es opp die. Du hast Gloowen, waut aules kaun passieren. Du jleefst veleicht, daut es stupid, daut du soo väl Gloowen hast. Du jleefst, daut mott bloos passieren. Weetst du waut, daut es mau de Aunfank. Sie jehuarsom en daut. Jleew daut un sto opp daut un fia daut derch. Em Nomen von Jesus. Du woascht daut haben un daut kjennen utläwen, waut du fa een Velangen hast. Em Nomen von Jesus. Fire. Du woascht daut, waut Gott die jesajcht haft, hast du, un du woascht daut läwen. Em Nomen von Jesus. Ekj spräakj Läwen un Moot, met Freid woascht du gonen. Em Nomen von Jesus. Halleluja. Du woascht daut, waut Gott die jesajcht haft, woascht du gonen doonen. Em Nomen von Jesus. Fire. Du woascht daut doonen, waut de Herr jesajcht haft. Un du woascht gonen. Em Nomen von Jesus. Moak die opp un moak die reed. Daut es een goodet Joa fa die. Doa sent opne Däaren fa die. Un daut, waut de Har jesajcht haft, daut woat hee doonen. Denkj doaraun. Dee, waut rom die sent, dee wellen dän Säajen haben. Jenn daut. In Jesus' name. Halleluja. Du hast daut, waut de Har jesajcht haft. Daut hast du. Ekj sach een grooten Dach opp Heu. Un säd: "Prophesy, prophesy. Ekj hab die daut jejäft. Un daut brukt een Kaumf. Un dee Kaumf, dee woascht du jewennen. Dee Kaumf, waut jäajen dien Wuat, waut ut dien Mul saul rutkomen. Daut es because du hast prophecy, waut du woascht rutbrinjen, waut this nation fälen deit. Un du woascht daut haben em Nomen von Jesus. Halleluja. Du hast daut en die bennen, oba daut woat läwen, daut woat rutkomen. Un daut woat schedren, waut du woascht sajen. Em Nomen von Jesus. Prophesy. Prophesy. In Jesus' name. So be it. Halleluja. Ekj spräakj dise anointing, waut derch jou. En Efeesa 6, de Krauft, waut en die bennen es, waut daut sajcht, du hast eene rietende Krauft en die bennen. Riesen, doa woaren Dinja, waut emma rom die well, waut sikj well rom die, ver die un bie die stonen, dee woaren aula kjlanda sennen aus du. Because daut, waut en die bennen es, es aules jrata aus daut, waut die well aunjriepen. Em Nomen von Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. You believe it, right? And you will see it, right? Very soon, right? Come on, somebody. Hallelujah. You've got the horn. Come on. Hallelujah. Thank you, Jesus. Wie haben noch mea mol jeseenen, mau ekj dit hia en soo hia un doa. Waut du hast jehieet, waut Gott woat doonen, un daut es passieet. Weetst waut? Go doo daut wieda. Un saj, ekj woa daut met volle Leew doonen. Un ekj woa tru sennen, daut daut kaun dolla jereinicht woaren, daut ekj mea woa doonen. Amen? So be it. Du hast daut, waut Gott jesajcht haft. Un ekj spräakj anointing un Krauft derch die, daut du daut woascht läwen. Em Nomen von Jesus. Fire. Du woascht daut gonen doonen, waut de Har jesajcht haft. Un daut woat derch die schaufen. Dän Velangen, waut du en die bennen hast, daut woascht du gonen doonen. Un daut woat daut actually satisfy. Waut en die bennen emma soo feelen, daut doa fält somewhat, waut doa fält to satisfy. Un daut woascht du kjrieen. Un daut es Gott sien Wellen en dien Läwen. Em Nomen von Jesus. Wow. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Du hast daut en die. Un ekj spräakj power un anointing derch die, daut du daut woascht gonen doonen. Diene Henj sent anoint. Ekj sach hia eene groote H bie. Heilunk. Come on. Wan rom die wäa krank es, un dan kaust du daut setten. Wan et bloos mäajlich es, laj diene Henj opp. Hallelujah. Thank you, Jesus. God is good. God is good. Hallelujah. Ekj bäd een Säajen un Krauft derch die, du woascht met stoakje Macht woascht du gonen. Un nich Angst haben. Hallelujah. Woo, thank you, Jesus. Ekj sach tweemol een Fieastrool vom Himmel een drauf komen. Tweemol fua daut een derch die. Von bowen bat unjen. Un dee sach, ekj reinich die. Un du woascht soo väl Frucht brinjen. Sie jehuarsom to waut du deist. Dit, waut du en secret deist, daut haft de Har aula jeseenen. Go läw daut ut. In Jesus' name. Blessing von bowen bat unjen. Un de Har, waut dee jesajcht haft, daut woat soo sennen. Un daut es soo. Un du hast daut en die bennen. Woo, gloria a Dios. Halleluja. so that I can testify of you. Be a witness of Jesus Christ. Fill my lamp with Holy Spirit oil. Fill my lamp with Holy Spirit oil. Nenkomen, so that I can testify of you. Un dan säd hee, du hast die auleen jefeelt fa väle Joaren. Ea emma, wan du met Menschen wieescht. Dan sajcht de Har, ekj hab die eene besondre Gow jejäft. Dan sach ekj dien Hoat. Un dien Hoat, daut wia eene Akj, wia nich voll. Dan sach ekj anointing oil en dien Hoat nenjeeten. Dan goot dien Hoat rein gaunz voll. Un dan sajcht, du woascht soone anointing sennen met Menschen, dee woaren sikj jeleeft feelen, soo aus ekj mea. Daut es veleicht een Surprise fa die, wan ekj weet daut du sajchst, du feelst die veleicht auleen. Oba hee sajcht, du hast de Krauft, waut die well daut wajchnämen, daut sent Diewel siene. Oba du hast de Krauft, waut en die bennen oppsteit, soo aus ekj mea. Un de Menschen woaren soo jesäajent woaren, aus ekj mea. Halleluja. Ekj spräakj dise Krauft woat manifesting, wua emma Lisa woat sennen. Em Nomen von Jesus. Fire. Em Nomen von Jesus. Ekj spräakj dise Krauft, dise anointing, woat doa kjeen Schiel. Un hee woat tru sennen to dien Wuat. In Jesus' name. I release it in Jesus' name. I release it in Jesus' name. Halleluja. Em Nomen von Jesus. Dankscheen, Jesus, waut du jedonen hast. Halleluja. Thank you, Jesus. Sie toom Säajen, wua emma du best. Un hab daut kloa, de Menschen, waut rom die woaren, wan dee von die veloten, un dee sent aun de bätre Henj, aus wan dee han kjeemen. Wan de Har sajcht, ekj woa die jäwen, de Menschen, waut sikj woaren auleen feelen, dee woaren daut kjrieen, daut dee woaren oba kjeen Moot feelen. Sie jehuarsom to am. Un hee woat die Dinja jäwen, daut du kaust tru sennen, wan du sien Wuat woascht gonen läwen. Soo aus du hast aunjefongen, woascht du kjennen derchfieren. Em Nomen von Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Blessing and anointing. In Jesus' name. Du hast daut, waut de Har jesajcht haft. Ekj spräakj, I release the anointing opp die. Daut du daut woascht gonen läwen, waut de Har en die bennen haft jedonen. Em Nomen von Jesus. Halleluja. Dankscheen, Jesus. Daut dit, waut en äa bennen es, waut äa jankat soo väl met Menschen to schaufen, daut see wellen een Unjascheet moaken opp dise Welt. Daut bäd ekj, daut daut krakjt nu jrods woat sikj manifesten. Un daut woat soo scheen derch äa, daut kjeena doa waut kaun jäajen gonen. In Jesus' name. Ekj lot loos de anointing von Gott opp die. Daut du woascht een Vessel sennen, een Dinkj opp dise Ieed sennen, un woascht daut gonen utläwen. In Jesus' name. Em Nomen von Jesus, ekj spräakj Blessing un Säajen äwa die. Dän Hunga un Darscht, waut du en die bennen hast, dee woat de Har die mea jäwen. Un de Jerajchtichkjeit von Gott woat derch die scheen. Em Nomen von Jesus. Fire. Fire von bowen bat unjen. Daut dise Gifts woaren derch die scheen. Daut es Tiet fa die, noch toom gonen. Un ekj bäd, daut de power of God haft onse Generation aunjeschieet. Junk ooda ella. Oba dee woaren gonen un dee woaren deenen. Un dee woaren Menschen frie loten, waut doa jebungen sent. Em Nomen von Jesus. So be it in Jesus' name. Fire. Em Nomen von Jesus. Ekj bäd dise anointing, daut dee woat loosjeloten woaren, waut en die bennen es. Dis Hunga un Darscht, waut du nich mea west, daut kjrichst du vondoag. Un de Har woat die mea jäwen. Un du doafst nich Angst haben. Moak dien Mul op un räd sien Wuat. Wua emma du woascht nengonen, Wua emma du woascht rutgonen, woat dän Harn sien Säajen opp die sennen. Un wan de Har met die es, dan kaun kjeena jäajen die gonen. Em Nomen von Jesus. Fia, een Strol, soo aus een Blitz derch dien Läwen. Gaunz jesunt disen Kjarpa. Un see woat daut läwen, waut de Har jesajcht haft. Em Nomen von Jesus. Halleluja. Dankscheen, Jesus. Ekj dank die, waut dise Sechaheit es nenjekomen, daut du woascht gonen. Un du darfst nich Angst haben. Ekj spräakj un ekj release the power of God äwa die. Daut du woascht gonen un tru sennen. Em Nomen von Jesus. Halleluja. Ekj bäd een Säajen äwa sien Läwen. Daut hee woat nuscht oppbakjen, sonda hee woat verwoats gonen. Un waut hee sikj haft väajenomen, daut woat passieren un hee woat daut kjennen. Em Nomen von Jesus. Thank you, Jesus. Halleluja. Em Nomen von Jesus. Waut du die hast en die bennen väajenomen, daut woascht du doonen. Un ekj bäd, dise Gow, dee woat released sennen, soo waut du woascht daut gonen utläwen, waut de Har jesajcht haft. Em Nomen von Jesus, Fia derch disen Kjarpa, von bowen bat unjen. Em Nomen von Jesus. Thank you, Jesus. Ekj spräakj een blessing un Säajen äwa, daut du dit woascht gonen utläwen, waut de Har die jejäft haft. Hab nich Angst. Un go läw daut ut. Jie woaren groote Dinja doonen in this nation. Un de Weisheit, waut de Har die jejäft haft, dee woascht du gonen utläwen. Ekj see Weisheit opp die. Un ekj see Weisheit opp die von bowen bat unjen. Un ekj spräakj, daut woat läwen un daut woat een groota Shift jäwen, wua emma du woascht gonen. Em Nomen von Jesus. Fia. Fia von bowen bat unjen. Du woascht daut gonen läwen, waut de Har jesajcht haft. Un ekj spräakj Anointing un Säajen äwa dien Läwen. Em Nomen von Jesus. Halleluja. Dankscheen, Jesus. So be it. Fia. Em Nomen von Jesus. Hab nich Angst. Jleew daut, waut de Har jesajcht haft. Un daut es nich odd, daut es nich waut Framdet. Wan dee Dinja aunkomen, dan waut de Har woat doonen, daut es actually, dee haft die een Wuat jejäft, daut es eene prophecy. Du woascht Dinja seenen opp de Ieed, waut de Har en dien Läwen woat doonen. Un du woascht seenen, waut rom die woat aungonen, un moak dien Mul op, wan de Har sajcht, du saust. Wäajen doa sent Menschen, waut doa nu luren doonen. Prophesy. In Jesus' name. Ekj lot daut loos opp am, daut hee daut woat gonen läwen. Em Nomen von Jesus. Halleluja. Thank you, Jesus. Oh, halleluja. Woo, gloria a Dios. Ekj sach dien Kjarpa rein gonen aus een Leita. Un de Leita, dee wia, dee stekjt aun, somewhere, wua noch nich Fia wia. De Har sajcht, ekj hab waut Besondret opp junt sien Läwen. Ekj hab waut Besondret opp junt sien Läwen. Du best beroopen to nations gonen, waut noch kjeenmol von Jesus jehieet haben. Un du feelst, du best somewhere een bät odd. Wie kjennen Menschen nich vestonen, because du woascht opp Städen gonen, wua Menschen sikj nich han wellen. Wan du hast die en soone Dinja must bennen sennen, wua kjeena sikj well bennen sennen. Oba de Har sajcht, ekj hab die wua han jeroopen. Du woascht doa en gaunzen Kjarpa woaren Dieren opgonen fa die, waut doa noch kjeenmol ea sent opjewast. Wan du best tru jewast, sajcht de Har. Halleluja, thank you, Jesus. Ekj bäd, dit woat oppwaken un dit woat soo läwendich bekomen, daut wie woaren daut seenen un wie woaren priesen dien Nomen, Jesus. I just release that äwa am. Un dise anointing, waut dee vondoag woat hia nopp un äwa kjrieen, daut woat soo Fia brennen, daut kjeenmol mea wäa woat kjennen utmoaken. Em Nomen von Jesus, fire. Fire over this body in Jesus' name. Halleluja. Gloria a Dios. Thank you, Jesus. Fire von bowen bat unjen. Du woascht tru sennen. Un du woascht gonen. Thank you, Jesus. Halleluja. Ekj spräakj een Blessing äwa dien Läwen. Un du woascht daut kjennen doonen, waut Gott jesajcht haft. Ekj sach die en diene Stow bennen. Du wieescht doa auleen. Un dan sach ekj doa ne Bibel. Un ekj sach doa een Phone. Ekj sach doa waut lijcht Technology. Un de Har sajcht: "Drei die von Technology no mie." Ekj weet nuscht von waut dien Läwen es, oba diene Uagen, dee sellen Gott sien Wuat seenen. Du woascht Dinja seenen en dien Läwen un Schiff soo aus noch kjeenmol ea. Un somehow well de Enemy die trigjhoolen, daut du nich woascht gonen, un daut du nich woascht gonen propheseien un Läwen spräakjen derch Technology. Ekj saj em Nomen von Jesus, du woascht gonen daut Wuat en die bennen soo läwendich haben, daut nuscht opp dise Ieed woat die trigjhoolen. Em Nomen von Jesus. Ekj saj Fire derch Corny. Un dit es nich een Bemuss, dit es een fria Well. Du woascht kjennen gonen un du woascht stonen opp waut Woarheit es. Lot die von dise Welt nich metriepen. De Har haft groote un kloare un sechre Dinja fa die. Em Nomen von Jesus, ekj spräakj dise Anointing äwa Corny. Dee woat sikj daut Wuat nämen, woat sajen: "Dit es mient, ekj ät daut." Un daut woat Läwen en die bennen sennen, soo aus noch kjeenmol ea, in Jesus' name. Ekj hab soo väl Hopninj fa die un soo väl Moot, soo aus noch kjeenmol ea. Hallelujah. Thank you, Jesus. Fire. Fire derch disen Body in Jesus' name. Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ekj see eene lange Stang, waut aum Brennen es. Un dee Stang, dee jeit doa han, wua et waut oppdäwren deit. Un de Har sajcht: "Ekj hab die reed jemoakt. Toom dise Nation, waut doa noch aula soo vestoaken un eene Akj licht, daut woat oppjedäwat woaren. Un daut woat openboat woaren. De Menschen, waut en secret sent, dee woaren sikj opp eemol oppjedakjt feelen." Wan de Har sajcht: "Ekj well mien Wuat derch die brinjen." Em Nomen von Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ekj spräakj een Säajen un Läwen äwa die. Säajen un Läwen äwa die. Säajen un Läwen äwa die. Du woascht daut gonen doonen, waut de Har jesajcht haft. I release the anointing von Gott äwa die. Daut du woascht proowen gonen un du woascht nich oppjäwen. Un du woascht daut jleewen, waut de Har die mea jejäft haft, aus waut du jeseenen hast. Em Nomen von Jesus. Halleluja. Thank you, Jesus. Wan ekj mea Moot Gloowen hab en die bennen well rutschen. Oba de Har sajcht: "Ekj hab die Gloowen jejäft toom gonen. Hab nich Angst." Dee haft die nich een Jeist jejäft von Angst, dee haft die een Jeist jejäft von Gloowen, von Krauft. Daut waut jäajen die kjamft, daut mott veloten. Daut du kaust daut gonen sennen, waut de Har jesajcht haft. Go mootich, brow un secha. Wan Menschen daut nich jleewen doonen, waut du weetst, räd daut nich aun. Läw daut ut. Väle Dinja jleewen Menschen die nich, waut du sajen deist, wäajen waut du best derchjegonen. Oba de Menschen woaren daut seenen, wan du daut läwen deist. Un dee haben aul ieren Moment sajen: "Wow, ekj docht nich, waut dee wudd." Un ekj hia de Har sajcht, dit es mau de Aunfank. Du woascht groote Dinja noch doonen opp dise Ieed. Daut es noch nich derch. Em Nomen von Jesus. Fire and blessing derch dien Läwen. Em Nomen von Jesus. Fire un Säajen äwa dien Läwen. Von bowen bat unjen. Du woascht daut läwen, waut du en die bennen hast. Dise Gow, waut du hast, dee woascht du gonen utläwen. Em Nomen von Jesus. Dise Gow, waut du en die bennen hast, dee woascht du gonen utläwen. Un Menschen woaren jesäajent sennen, waut doa rom die sent. Denkj doa emma aun, Licht es stoakja aus Diestanis. Un Licht en die bennen es, Diestanis haft kjeenen Rum. Un du woascht en Jäajent nenkomen, du woascht die feelen, daut es diesta, oba wan du doa nenkjemst, woat de Licht bennen sennen. Ekj spräakj Moot un Krauft derch dien Läwen, em Nomen von Jesus. Ekj spräakj Moot un Krauft derch dien Läwen, daut du daut woascht kjennen doonen, waut de Har jesajcht haft. Gloria a Dios. Halleluja. Yes, Lord. Säajen dise Henj. Sie tru met finanziell en dien Läwen. De Har sajcht, wan du woascht tru sennen, ekj woa die een grootet Business jäwen. Ekj woa groote Dinja derch dien Läwen doonen. Oba hee sajcht, ekj well von die een truet Hoat seenen. Ekj sach diene Elren, ekj sach Grootelren, ekj sach Urgrootelren. Ekj sach dree Generations hauden die wada met finanziell aunjejräpen. Un dee wullen emma trigjhoolen, oba sajcht hee, du hast daut jebroaken. Wan du woascht tru sennen, du woascht soont seenen, aus aul fa mearere Generation nich en diene Famielje haft jeseenen. Sie tru met waut hee die sajen deed. Em Nomen von Jesus, ekj spräakj daut äwa die un ekj spräakj Moot un Krauft, daut du woascht daut läwen, waut de Har jesajcht haft. Em Nomen von Jesus, Fia. Fia derch dien Läwen, em Nomen von Jesus. Du woascht dit kjennen utläwen, waut de Har jesajcht haft. Un du woascht Moot haben un Krauft haben, daut kjennen doonen, em Nomen von Jesus. Halleluja. Dankscheen, Jesus. Dit es eene Tiet toom celebraten, sajcht de Har. Hee sajcht, doa sent groote Dinja aum komen en dien Läwen. Oba wan de Israeliten ut Ägipten rutkjeemen, wan dee derch daut Roode Mäa wieren, dee sagen noch nich Kanaan. Oba dee deeden noch celebraten un daunzen. Du sitst veleicht noch nich, waut du aul west seenen. Oba du sitst aul, daut du derch daut Roode Mäa best. Daut dee Diewels, waut die aunjriepen deeden, dee sent aul unjajegonen. Dee sent aul vesopen. Fang aun to celebrate. Because Kanaan es dicht bie. Un du woascht en Kanaan nengonen, wua Malkj un Honnich es. Un du woascht daut kjennen utläwen, dän Hunga, waut du en die bennen hast. Du woascht Fräd un Moot nenbrinjen, wua emma du woascht nengonen. Un de Diewel von stälen, waut well diene Moot, diene Krauft un diene Sechaheit stälen, dee kaun nich aundasch von die veloten, aus wan du daut woascht bräakjen met fangen aun to celebrate. Gott haft soone goode Dinja fa die. Go läw daut ut. Gott es brow met die. Oba iernst, Juan es veleicht uk brow met die, oba Jesus es noch browa. Go sett opp siene Schoot un lot die leewen von Jesus. Un du woascht groote Dinja en dien Läwen seenen. Halleluja. Thank you, Jesus. Dankscheen, Jesus, fa disen Aunfank von disen Touch, waut du fa äa hast. Ekj sach dree Enjel hinja die stonen. Eent, twee un dree Enjel. Dree Stekj. Dee sent doa to die beschutzen. Un du woascht groote Dinja seenen en dien Läwen. Oba wan du die en de Tieden feelen deist, auleen, wan du die feelen deist, waut es rom mie, dan denkj aun, daut dise Enjel rom die sent. Dee sent die to halpen un die derchtofieren, waut du fa beroopen best. De Enjel woaren emma bie die bliewen, soo lang aus du reed best toom horchen. Em Nomen von Jesus, ekj spräakj dise Anointing äwa äa, daut see woat reed sennen, toom jiedet Mol jo sajen, wan de Har sajcht. Ekj spräakj Anointing un Blessing derch dien Läwen, em Nomen von Jesus. Halleluja. Säajen dise Henj. Em Nomen von Jesus. Thank you, Jesus. Halleluja. Ekj see, de Diewel haft die wult aunjriepen. Met Onsechaheit en die bennen, daut du die nich secha best. Un ekj see vondoag eene Sechaheit opp die komen. Du woascht soo secha sennen, daut waut rom die woat aungonen, daut woat rein aulawäajen motten verrutschen, waut nich von Gott es. Ekj spräakj dise Sechaheit un Broowheit, woascht du gonen utläwen, em Nomen von Jesus. Säajnunk äwa die. Ekj dank die, Jesus. Halleluja. Ekj see een Wajch en de Wilderness bennen. Ekj see, daut es hia mol drieech jewast. Un ekj see, du best meist krakjt bie dän River Kana. Un ekj see, du woascht doa derchgonen. Un du woascht seenen, doa wua du nu väa jefeit hast, doa woat fangen aun to schälen. De Har sajcht, du hast jekjamft fa diene Marriage. Du hast jekjamft fa Dinja en dien Läwen. Oba doa woat fangen aun to schälen. Un doa woat fangen aun derch to gonen. Un doa woat fangen aun groote Steena rut to komen, waut goldne Steena sent. Un de Menschen rom junt woaren soo jesäajent sennen. Un woaren daut uk well. Em Nomen von Jesus. Ekj spräakj Blessing un Anointing äwa die. Daut du kjeenmol woascht oppjäwen. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Absolutely. Thank you, Lord. Halleluja. Noch eemol mea, sajcht de Har. Noch eemol mea. Noch eemol mea. Krakjt. Thank you, Jesus. Jalist. Ekj see aun väle Wäaj, waut du best soo lang nojegonen. Du hast jeschowen un jeschowen un jeschowen. Nu sajcht de Har noch eemol mea. Nu woascht du nich schuwen, nu woat et kjeiwlen. Nu woascht du nich schuwen, nu woat et kjeiwlen, sajcht de Har. Go läw daut ut. Un kjamf. Because daut es daut wieet, sajcht de Har. Halleluja. Ekj see die doa noch eemol nogonen. Ekj see eene dikje Steenawaunt. Dee deit nich bloos faulen, dee veschwinjt doa. Dee woat nich mea to finjen sennen. Thank you, Jesus. Säajen un Blessing un Anointing äwa äa. Derch äare Henj un äa gaunzen Body. Un see woat kjeenmol oppjäwen. Em Nomen von Jesus. Fire. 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 Woo! Gloria a Dios. Hallelujah. Thank you, Jesus. Amen. Hallelujah. God is good. Amen. Eensmol best du schwak, nich wäajen du 14 Doag nich jejäten hast, oba wäajen the power of God, daut Fleesch kaun uk jäwen. Ekj feel mie stoakja aus dee, waut jieda, ekj wudd jlikj met jieda een Therese, dee hia bie haft, vondoag een Freestikj jehaut. Ekj jlikj wudd jieda een jewennen. Ekj feel mie stoakj, oba weetst du waut? Wan de power of God es hia bie Camp, dan sent wie eensjemol. Dan feel wie ons, daut doa eene jratre Krauft es aus wie sent. Amen. Hey, Gott es hia met junt. Ekj weet, daut wie haben vondoag väl jelieet. Ekj hab dit Wuat, woa wie uk gonen utläwen. Un woa wie gonen sajen: "Yes, Lord, I will." Ekj well gonen. Amen. Gott es hia met junt. Siet mootich, got verwoats. Un hat eene jesäajende Tiet. Un de Famielje woat vondoag dän Maun begrowen. Doa soo, wua Lena un Ellen sent, wua ekj jleew Kimberly un dee sent aun dee Onkel. Ekj well bloos sajen, ekj well ieescht noch, ekj docht, wie woaren bloos noch een Moot äwa dee Fru spräakjen un äwa de Kjinja, waut doa noch sent hanjen jebläwen. Gott sien Säajen bloos opp dee spräakjen. Soo, woa wie ons bloos, jieda eena, woa wie bloos aun denkjen. Een Doot es nich von Gott. Een Doot deit emma wee, wan dee en de Famielje nenkjemt. Ekj weet noch soo kloa, mien Dad storwen deed. Ekj wudd han jlikj wajch to rannen. Ekj weet noch soo kloa, daut ekj noch kjeenmol soo jedocht haud, daut daut to mie uk wudd passieren. Ekj wist daut goot. Wan daut opp eemol passieren, dan jleefst du daut, dan docht ekj nich, daut daut wudd. Un weetst du waut, un daut woat to jieda eenen to ons passieren, somewhere. Doawäajen woa wie nu jrod een Säajen spräakjen. Daut es een Onkel, dee es jlikj 57 Joa, nä? Ekj jleew, dee hauden see hoat aunjesat. Un nu haft dee daut nich aunjenomen, de body, nu es dee jestorwen. Soo, wie woaren bäden fa am. Wäa haft een Nomen fa dän? Nich fa am, fa am kjenn wie nu nich bäden. Wie woaren bäden fa dän. Woo heet, woo, okay? Danny Petko es dän see, wia dän sien Nomen. Un nu es noch de Fru un de Kjinja doa un soo. Dankscheen, Jesus. Heilja Jeist, wie danken die, daut du de Treesta best. Wie spräakjen bloos krakjt nu jrod, daut dee Famielje woat jetreest sennen. Un ekj bäd, daut dee woaren äare Hopninj en die seenen, enne Städ opp dise Ieed. Ekj spräakj bloos Moot un Fräd un Fräd äwa dee Famielje. Daut dee noch wada woaren kjennen celebrate. Daut dee noch wada woaren kjennen sajen, hee es bloos een Enjstje verop jegonen. Oba wie komen uk. De Kjinja woaren sajen, Papa, wie komen uk. Un de Fru woat sajen, mien Maun, ekj kom uk. Oba ekj woa dit Stootje nich bloos truren. Ekj woa dit Stootje truren, oba dan woa ekj celebraten, ekj woa noch gonen schaufen. Em Nomen von Jesus. Säajen de Famielje. Amen. Soo, Gott es Säajen met junt. Hat een scheenen Dach hia un soo. Seenen wie ons hia aula Friedach. Un jie waut aula fausten doonen, mootich verwoats. Come on, Pastor es em komen. In Jesus' name. Dee aundre uk aula. Come on. Goot verwoats. Eat steak, waut emma jie doonen. Enjoy your life. Hallelujah. God is good.